ברוכים הבאים, welcome back צו נאך א אינהאלטסרייכע episode צו שמילי קעסט, איך בין ענקער host שמילי אונגאר. און איך בין ענקער co-host נחום העכט. און מיין נאמען איז יוסי געשטעטנער, thanks for tuning in, און שמילי שכוח פאר מיך האבן דא, און מזל טוב צו די געבורט פון א נייע baby. Thank you, thank you very much. אייבערשטער העלפן זאלסט האבן אסאך אידיש נחת געזונטערהייט און די ability צו קענען מגדל זיין לתורה לחופה ולמעשים טובים. אמן אמן. און מיט דעם לאמיר שמועסן. אבער פאר מיר פאנגן מיר אן דעם episode וויל איך זאגן א ווארט פונעם sponsor. די היינטיגע וואכעדיגע שיעור איז געספאנסערט דורך סטאן דיעלס. וואס איז דאס סטאן דיעלס וועסטו דיך אוודאי פרעגן. דו האסט געהערט אמאל פון סטאן דיעלס? אוודאי האב איך געהערט פון סטאן דיעלס. נו זאג פאר די צוהערער וואס איז דאס סטאן דיעלס? זייער אסאך מאל מאכט זיך אז די עולם קויפט online געוויסע זאכן, דער קויפט א טאפ, א שיך, א בעזעם, א יעדער קויפט זיך זיין אנדערע זאך, א ציין פיצל אויכעט, אבער אז דו ווילסט באקומען די בעסטע deal איז דא א קאמפעני וואס זיי זיצן דערויף און זיי זוכן אלע glitches אן אלע זאכן צו טרעפן דעם ביליגסטן און בעסטן deal און פאקן עס ארויף דא אויף דעם וואטסעפפ group, געב א קוועטש דעם link עסטו קענען אנקומען און צופעליג קומט דאך יעצט אויכעט די שווארצע פרייטאג, Black Friday, קומט א צייט פון deals, דו ווילסט קענען טרעפן די בעסטע deals, דיך ארויפגיין אויף סטאן דיעלס, support אונזער sponsor און פארדין דיר געלט ביי דיר אין טאש אויכעט. There you go. איך בין פריער געווען דארטן אויפן website און זיי האבן געהאט דארטן crock pots און אסאך items וואס מ'קען use ן אין א אידישע שטוב. Sign דיך אויף צו וואטסעפפ צו סטאן דיעלס היינט. יא. יוסי, דו דו ביסט באקאנט פאר אסאך זאכן, לעצטע מאל ביסטו געווען ביי אונז אין סטודיאו האסטו אריינגעדייווט אין די וועלט פון פון. ביזנעס. ביזנעס, פון מארקעטן, פון brand ן, און דו האסט נאך אסאך אנדערע זאכן וואס מענטשן ווייסן, דו קענסט politics, but היינט וויל איך צו דיר רעדן פון א זאך וואס איז נוגע פאר יעדן איינעם, אונז לעב מיר מיט דעם און פון דעם דעם וועקט מען זיך אויף, און מיט דעם define ט מען אונז, איז די געלט, אונזער economy. דו שרייסט שוין פאר א while אז די economy איז not doing well, not doing well. איך ווייס אפילו נישט ווי אנצוהייבן צו פרעגן, but איך וועל עס לאזן פאר דיך. וויאזוי וואלסטו אנגעהויבן מסביר צו זיין זאכן פון די economy? וואס איז די חילוק צווישן אונזער היימישע חסידישע economy versus די global economy versus די United States economy? און share דיינע thoughts מיטן עולם, מיט מיך און מיט נחום, אונז זעמיר זייער נייגעריג. So, אין די private sector ווי מ'רופט עס, איז מיין day to day work א business strategist, I work with people אין ביזנעס גרעסער און קלענער, specifically אין די arena פון marketing which איז די publicity, די brand, די פראדוקט, די services, די location, די וועג פון טוהן ביזנעס, meaning אויב א מענטש יו נאו האט א ביזנעס פון 1000 ארבעטערס און he wants to trim די work force ביי 10%, דאס דארפסטו האבן א HR, א מענטש וואס קען גוט יו נאו די גאנצע structure, דאס איז נישט מיין expertise, אבער ווען ס'קומט צו די outward looking part פון די ביזנעס, דאס איז די expertise וואס איך האב ברוך השם, so obviously קומט אויס that I communicate a lot with people one on one, און אין וועגן וואס זיי share ן נישט מיט אנדערע מענטשן האב איך א שטיקל inside look וואס טוט זיך אין די ביזנעס וועלט certainly אין אונזער community. די אמת מיינסטו, נישטא קיין fake numbers. Correct, correct, און דערנאך האסטו אויכעט אלס איינער וואס comment אויף אויף current events, אויף political current events און economic news באלד 20 יאר, again איז עס נאך א פלאץ ווי ס'קומט אריין נייעסן, דו ווייסט ווי נאכצוזוכן די original numbers און די details not necessarily די headlines וואס איז דא אין די papers. און דערנאך אלס איינער וואס איז אביסל involved אין קען עס אנרופן activism אדער public policy so to speak, רעד איך אסאך מיט מענטשן וואס פירן non profits organizations, צדקה ארגאניזאציעס, so קומט אויס ס'דא אזא שטיקל global view, א 360 view זאל איך זאגן, אין terms פון וואס טוט זיך ביי אין די economy אין אלגעמיין, און I think at this point, דארף נישט זאגן at this point, שוין באלד 2 יאר וואס יעדער איינער שפירט אז עפעס, עפעס קלעבט נישט, עפעס שטימט נישט מיט די economy, פון איין זייט די economy פארט, פון איין זייט עפעס, ס'איז נישט דא עפעס גענוג געלט ביי מענטשן. וואס הייסט פון איין זייט די economy פארט? פארט ווי? וואס הייסט ס'פארט? So ווען מענטשן געבן א זאג די economy, איז דא אזעלכע certain, ס'איז א buzzword וואס האט אביסל מער ווי א buzzword, צום ביישפיל, ווען מען רעדט פון א economy רעדט ער okay וואס טוט זיך אין די stock market, but דאס איז נישט יעדער. מען רעדט פון די economy רעדט מען צו די עולם האט דזשאבס אדער נישט jobs. So געווענטליך אויב אין די אלגעמיינע אמעריקע, די אלגעמיינע וועלט, איז די די stock market פארט און דאס פארט נאך אלץ, I mean as אונזער discussion, און די job market האלט זיך, שפירן מענטשן די economy איז גוט. So ווען ער באקומט נישט יעדע פאר טעג א נייעס אז די קאמפאני האט זיך פארמאכט ווייל דאס איז אן issue יענץ איז אן issue, האט ער א feeling אז די economy איז גוט. די פראבלעם איז אז ס'קען אבער אמאל זיין א situation ווי ס'נישט דא די שרעקעדיגע די שרעקעדיגע ווינטן פון אינדרויסן אבער עפעס קלעבט נישט, עפעס טויג נישט. און דאס איז דאס גייט פאר די לעצטע 2 יאר ווי זאכן קלעבן עפעס נישט, מענטשן האבן עפעס נישט די געלט אין טאש ווי מ'האט געהאט אמאל, און inflation פארלירן די value, די purchasing power, דאס איז איינע פון די זאכן that certainly איז פארגעגאנגען. און גאנץ לעצטענס איז געווארן reported אז basically האלב די דזשאבס וואס איז געווען officially וואס די גאווערמענט האט initially געזאגט אז מען האט פארדינט אין 2024 was non-existent. יעצט imagine if at the time, אין real time האט מען א מער accurate analysis און understanding אויף די job market. וואלסטו געהאט instead of די headlines ווי גוט די עקאנעמי איז און די גייסט spend ן אפילו אפילו עס איז נישט אזוי וואלטן מענטשן געווען מער reserved. און דאס אז מענטשן וואלטן געווען reserved דאס אין itself וואלט אראפגע slow ט די עקאנעמי ווייטער so די ווינט פון די עקאנעמי און די reality פון די עקאנעמי וואלטן זיך צוזאמגעקומען און וואלסט געהאט א נארמאלע recession. פרעגט איינער, און אסאך מענטשן פרעגן, okay, so די עולם לעבט אין איינרעדענישן וואס איז די פראבלעם? וואס גייט דיך אן? וואס זאך פאר ווייטער? so אויבן אויף זעט אויס א גוטע question. די פראבלעם איז אז אויב די עקאנעמי איז נישט גוט און מענטשן spend ן מער ווי זיי וואלטן געדארפט, it's going to catch up with them in somehow some way, ערגעץ גייען זיי בלייבן שטעקן. אויב דו פירסט א ביזנעס און דו גייסט יעצט מאכן א גרויסע investment ווייל דו מיינסט די עקאנעמי איז גוט, but then די customers קומען נישט אריין און זיי קויפן נישט אדער זיי קומען אריין און זיי צאלן נישט געהעריג, you have a problem, דו גייסט בלייבן שטעקן דא מיט bills אדער מיט די סחורה and it's going, די consequences will be felt somewhere later. ווען מענטשן האלטן אז די עקאנעמי איז בעסער אדער גוט גייען זיי ענדערשער קויפן א קאר, finance ן א קאר אדער קויפן א הויז. so פון איין זייט ס'דרייט די עקאנעמי ווייטער, אבער what are you doing? די עקאנעמי איז יעצט נישט א situation ווי דו קענסט אריינשפרינגען אין די הויז ווייל די געלט וואס דו האסט דיך אנגעבארגט דאס זאל געשען, אדער די גרעסערע bite that you have every month מיט די חשבון יא ס'איז גוט אבער די דזשאב אלעס פארט גוט אין דזשאב, what are you talking about? קען קומען די איבערמארגן די 3 חדשים שפעטער אדער א יאר שפעטער און suddenly וואס האב איך געטון דא? און וואס געשעט איז ultimately די consequences די consequences קומט אן. וואס הייסט אז ער מוז אנהייבן מאכן payments און ער האט נישט און ער קען נישט און ער קען נישט exactly so הייבט אן הייבט הייבט אן הייבט אן צו פעלן געלט suddenly די געלט וואס גייט פאר די הויז קומט נישט אן אין די מוסד די געלט וואס גייט אין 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 די ביזנעס קומט נישט אן אין די גראסערי דו האסט מיר נעמען אזא example ווי מענטשן וואס זענען אין די אין די brokerage ביזנעס די freight brokerage די מענטשן וואס די deliveries נו. Okay trucking. Trucking. So ס'דא, my understanding איז אויב איך האב עס גוט ארויס, די broker וואס ער שטעלט צוזאם די client וואס האט די סחורה און די trucker, ער דארף האבן, ס'ווערט אנגערופן א bond so to speak. ווייל וואס ער טוט איז ער order ט, ער order ט די service פון די trucker, ער האפט אז די client וועט אים באצאלן לאמיר זאגן אויף א load 2000 דאלער, ער וועט מאכן אויף דעם דארטן זיין whatever פראצענט ס'איז, און ער גייט צאלן פאר די trucker. וואס די trucker בעט ער? 1700 דאלער, פיין, ס'זעט אויס קליין, 1700, 2000, איך ווייס נישט וואס די margins זענען, און, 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 I'm not, I'm not talking now, איך ווייס נישט דערנאך, just געבן אן example. So ווען דו deal סט מיט א קאמפאני וואס האט 10 אזעלכע, וואס האט 10 trucks, רעדסטו נישט פון 1700 און 2000 דאלער, רעדסטו פון 17,000 און 20,000. און דו האסט multiple trips רעדסטו מער און מער געלט. יעצט, מענטשן אין די ביזנעס וועלט געבן זיך terms. דאס איז די מציאות, מענטשן געבן זיך terms. איך provide דיך service, האסט מיך שוין באצאלן 30 טעג און 60 טעג. וואס געשעט אויב די client קען נישט באצאלן פאר די broker? So די broker האט די broker האט נישט געבעטן די client צו prepay ן די געלט וועגן ער איז דאך גוט מיט אים, האט דאך א גוטע ביזנעס relationship, איך וועל שוין באצאלן. וואס געשעט יעצט? איז דא אזא זאך אז מען דארף זיין גע cover ט. די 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 trucker קען גיין צו דיין אינשורענס און זאגן קוק אהער, ער האט מיך נישט באצאלט. יא, די broker האט דיך נישט באצאלט וועגן די client נישט באצאלט. Very good, שלאג דיך מיט אים, leave me out of it. איך deal מיט דיר. איך deal מיט דיר און leave me out of it. Okay? So, יעצט איז דא א situation ווי די number פון claims אויף די bonds איז ארויפגעגאנגען מיט א huge huge number because די אסאך מענטשן וואס זענען ביזנעסער, זיי order ן זאכן און זיי דארפן order ן ווייל די ביזנעס די ביזנעס וועלט גייט ווייטער און ער האט אבער נישט געהערט ער האט נישט די געלט עס צו באצאלן. So everyone is squeezing everyone. און מען האלט יעצט א situation, די לעצטע פאר חדשים זעט מען ווי די job numbers זענען אריינגעקומען, די current numbers, נישט די איבערגעמאכטע פון א יאר צוריק, זענען אריינגעקומען זייער שוואך. וואס מענטשן וואס זענען employed און וואס ארבעטן און זענען אין די grind. יא, that's it, יא, that's it, די numbers האסטו געהאט 2 חדשים צוריק איז געווען א minus, פאריגע חודש איז קוים ארויף מיט 20,000 דזשאבס איז זיך חוזק געמאכט, רעדסט דאך based אויף די population פון 330, 40, 50 מיליאן מענטשן און א huge פון דעם זענען ערוואקסענע. מען דארף האבן די עקאנעמי דארף צוקומען 200,000 דזשאבס א חודש just to keep up with the population growth so to speak. So ווען די GDP. יא יא exactly. So ווען די האסט דארט קוים איין חודש 20 דאס פשט איז אז די האסט יעצט א situation ווי די job market. Finally caught up with the rest of the economy, און די question איז וואס גייט יעצט געשען? דאס איז אין אלגעמיינע וועלט, דאס איז לאו דווקא אין אידיש. ניין, ס'איז אונזער וועלט אויך, איך זאג נאר, אונז האבן נישט קיין Bureau of Labor Statistics געבט ארויס די numbers, אונז האבן די זעלבע issue, די זעלבע issue. די מענטש וואס ער עפענט א store, וואס עפענסטו א store יעצט? ווי ס'איז גוט, איך קען יעדער איינער, וואס יעדער, קיינער טוט נישט גארנישט, nothing is happening, אלעס איז שלאפט, אלעס איז א balloon, א bubble, דער מיינט ווייל יענער מיינט, ראובן מיינט ווייל שמעון מיינט ווייל דאס. און ס'איז נישט נאר אין, at this point איז עס נישט נאר אין איין industry, ביי אונז, אונז האבן אנגעהויבן צו פילן די pain, specifically אין די real estate און די construction line, because די יענע parts פון די economy has an outsized ראלע, outsized percent, outsized impact אויף אין די היימישע גאס בכלל און די חסידישע גאס בפרט. וואס הייסט דאס א outside impact? Outsized, so לאמיר זאגן אז א typical economy, real estate איז 15%, construction 8%, כ'שיס numbers אין קאפ אריין, manufacturing 10, healthcare אזויפיל, ביי אונז איז עס אסאך א גרעסערע פראצענט. וואס? די construction איז א גרעסערע פראצענט? Construction, real estate, וואס דאס מיינט brokerage, insurance, subs, furnitures, אלע furniture, אלעס וואס האט א שייכות מיט די line איז איז איז. איז ביי די היימישע עולם א גרעסערע פראצענט? א גרעסערע פראצענט ווי אין די typical economy. So וואס געשעט? So וואס געשעט ווען די Federal Reserve איז געגאנגען אפאר יאר צוריק און געהעכערט interest rates? איז געווארן שווערער פאר מענטשן צו refinance ן loans אדער אפילו צו קויפן פרישע loans אדער אונטער צו באקומען יו נאו construction loans, די אלע זאכן איז דאך געווארן שווערער, די numbers דארפן שטימען. So ווייניגער און ווייניגער numbers האבן אנגעהויבן שטימען, מער און מער מענטשן האבן suddenly געדארפט אראפ טרעפן פרישע investors, נעמען געלט פון איין investment און אריינלייגן אין די אנדערע. צו יו נאו אז א פראדזשעקט זאל נישט גיין bust. און דאס האט געהאט multiple א פילפאכיגע impact אויף די היימישע economy. פארוואס? ווייל וויבאלד מיר זענען אסאך מער exposed זאגסטו צו די. Exposed צו די אין די real estate און די אלע derivatives פון עס, אלעס וואס פאלט ארויס פון דעם. So איך געב אן example, קודם כל אויב ווייניגער projects קומען ארויף איז דא literally ווייניגער ביזנעס ביי אונזער עולם. ווייניגער spenders, ווייניגער. דאס איז שוין דאס איז די נעקסטע part. So קודם האסטו literally ווייניגער דזשאבס אדער ווייניגער מענטשן, מער מענטשן וואס פארדינען ווייניגער געלט because ס'איז דא ווייניגער opportunities אין די line. ווייניגער הייזער בויען זיך. ווייניגער הייזער בויען זיך, דא ווייניגער ווייניגער renovations, ס'איז דא דאס גאנצע דאס. נאכדעם געשעט נאך א זאך, ווען די so to speak ווי מ'רופט עס ביי אונז די big boys, וואס זענען אין יענע specific industry, ווען זיי זענען אין א גוטע פלאץ, אדער ס'זעט אויס אז ס'גוט אין זייערע חשבונות איז מיך נישט נוגע יעצט, וואס געשעט איז, ער host אסאך events, ס'איז נישט נאר די barbecue, ס'איז די בר מצוה איז גרעסער, און די פיין די בר מצוה מוז מען ווייטער מאכן אין די תנאים ווייל you need to keep up און יעדער איינער דארף מיינען אז דו ביסט פיין, איך רעד דאך נישט פון דעם, אבער די זאכן וואס מ'דארף נישט אזוי, מ'דארף נישט אזוי שטארק, א נסיעה דא, עפעס אין די זומער דארט, עפעס. There's so many ways וויאזוי די ספענדעריי אינדרויסן פון real estate, real estate די ערשטע זאך איז געווען די actual business, די קומען און גיין, האנדל און וואנדל און די דזשאבס און די, פארשטייסט? דאס איז איין זאך וואס האט געכאפט א hit. די נעקסטע זאך וואס האט געכאפט א hit איז געווען די מוסרות, די איבעריגע געלט so to speak, און האסטו party planners און און מיט אלע מיני מענטשן וואס זיי הייבן אן צו ליידן פון דעם. און דערנאך די דריטע זאך איז אז. מענטשן אין די industry זענען again האבן א outsized relevance ווען ס'קומט צו donate ן געלט פאר institutions. Healthcare, מענטשן אין healthcare זענען זענען יו נאו גרויסע נעמען, but וואס איז די נעקסטע ביי אונז? וואס איז די typical, what's your typical פלאץ ווי די expectation איז אז מענטשן קענען באקומען גרויסע donations אדער continuous support? אין וועלכע industry איז עס? חוץ חוץ פון. ס'איז real estate. Real estate. אין real estate. It isn't oil. ס'איז medical, זעמער אסאך חברה וואס זענען אין יא אבער medical. Nursing homes. פיין ס'איז healthcare. פיין. Healthcare. Healthcare גוט. יא אבער ס'איז נישט. נישט די גראסערי. ס'איז נישט. די local pharmacy און די. יא אבער גוט פיין. יא ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט אונז האבן נישט די מענטשן מיט די ריזיגע retail chain stores אדער די גרויסע pharmaceutical companies אדער מיט ריזיגע oil rigs. אדער מענטשן וואס האבן די יו נאו oil rigs אין די וואסערן אין די אין די אין די Gulf of ס'איז די ס'איז די line so וואס געשען איז they started rolling back contribution donations. יא יעצט האבן נישט אזויפיל געלט דארף מען cut ן די donations. So אויב so many rank and file employees ביי אונז suddenly האבן ווייניגער דזשאבס און דערנאך איז דא ווייניגער מוסדות דאס מיינט אפילו אזא איינער ווי שמואלי אונגאר. Party planners, די גאנצע service line. די גאנצע, די גאנצע דאס, די גאנצע, די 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 פארברענג, let's call it די פארברענג, די מוסרות, די איבעריג, it trickles down. יא. ווייל ווייל ווען אזא איינער ווי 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 שמואלי איז אין א איז אין א better space, I'm not I'm not trying to talk about you specifically, I'm talking about your industry. רעדסט פון בערי וועבער, רעדסט פון בערי וועבער. פיין גוט, כ'ווייס דאך נישט, ער איז א sponsor די event, כ'ווייס נישט וואס צו רעדן. So anyone וואס געשעהט איז, אויב א מענטש איז אמאל א reasonably גוטער פארדינער און יעצט פארדינט ער ווייניגער ווייל ס'דא ווייניגער events, די מוסד, די מוסד וואס האט געקענט rely ען אויף אים צו כאפן אפאר רייניש דא און דארט, האט ער שוין נישט. So די everyday ארבעטער suddenly האט ער ווייניגער דזשאבס אדער אדער ווייניגער revenue, ווייניגער income ווייל ער זענען you know electrician, plumbing, whatever די אלע זאכן וואס זיי זענען. די איבעריגע events געשעען נישט, און נאכדעם די גרויסע donors donate ן אויך נישט, און ועל כולם האסטו נאך inflation וואס איז געווען משוגע הויך אונטער ביידן, ווי איז דא די געלט? ס'איז אייביג דא געלט, ס'גייט אוועק פון דא און ס'קומט אן דארט און ס'קומט אן דא, ס'דרייט זיך א גאנצע ווען ער האט נישט האט א צווייטער. So but אזוי ווי איך זאג, די גרעסטע pain פון די economy די לעצטע 2 יאר איז אז די vibe איז עפעס נישט געווען אז ס'איז א פראבלעם so וועגן דעם לאמיר איינזיצן. פון איין זייט איז די מציאות האט אנגעהויבן צוריק צו שלעפן מענטשן אז מענטשן האבן נאך ווייטער גע spend ט, מענטשן זענען נאך געגאנגען ווייטער, people stretch themselves thin ווייל יענער טוט עס דארף איך אויכעט. כ'רעד נישט יעצט peer pressure, כ'רעד אויב דו שפירסט נישט, אויב ס'נישט דא קיין angst, ס'איז נישט אנגעצויגן, די לופט איז נישט אנגעצויגן, קודם spend ט מען, עס וועט שוין זיין גוט מארגן. ער וועט זאגן איין מינוט, פארוואס spend איך יעצט? און איך רעד בכלל נישט יעצט דא פון א personal financial, איך בין נישט קיין financial coach, איך רעד business strategist, זיצן ביזנעס לייט, זיי קומען אריין, איך מיין עס דארף, ס'איז געווען פאריגע זומער, ווי האלט מען יעצט אין 25? ס'איז געווען פאריגע זומער, איז געווען fascinating, פון פסח ביז ראש השנה, די most frequent question וואס איך האב באקומען פון מענטשן, וואס זענען אריינגעקומען און געוואלט וויסן, גייט עפעס פאר מיט מיין ביזנעס אדער עפעס גייט פאר ביים היימישן עולם? ס'איז געווען פאריגע זומער, א גאנץ זומער איז דאס געווען די ערשטע question people געבן, ס'קען זיין אז ס'איז דא אין א ביזנעס but ס'איז דא א פראבלעם, יעצט די פראבלעם איז, okay so ס'איז דא א פראבלעם, so איז א חלק מענטשן fine, alright גוטן טאג bye bye איך גיי ארויס, אנדערע זאגן אויב די עולם האט נישט קיין געלט, אויב די עולם changed a little bit זייער spending decisions, נישט אינגאנצן, ווייל פון איין זייט spend ט מען נאך ווייטער פון אנדערע זייט, בקיצור ס'איז נישט aligned ווי ס'דארף זיין, נאר די pullback אין די economy האט נישט aligned מיט די spending, ס'איז נאך אלץ איינס איז נאך געלאפן פאראויס פון אנדערע, אבער דעמאלטס ווען זאכן slow down a little bit, you need to take steps to be seen, to be, you know, to be heard and to be known און צו improve ן דיין סערוויס, טאקע ווייל מענטשן טראכטן אביסל מער וואס צו טון מיט זייער געלט. דאס איז ווי מ'האלט, דאס איז א introduction. א גאנצע היבשע ערנסטע introduction. אויב איך מעג דיך אביסל challenge ן, די אונזער געלט איז פארדארבן, ס'איז נישט פארדארבן, ס'איז actually ס'טוט exactly די ארבעט וואס ס'דארף טון, וואס די government print עס, ס'איז אזוי ווי א פארק פול מיט rides, און מ'דארף מענטשן זאלן ארום גיין אויף די rides, און מ'דארף געבן tickets פאר די מענטשן, און אויב האלטן זיי די tickets ביי זיך און זיי גייען נישט אויף די rides איז א פראבלעם, אלע rides בלייבן שטיין, so דארף די government print ן פרישע געלטער און דאס טוען זיי, מ'רופט עס M2, צו quantitative easing, זיך א לאנגע גרויסע שווערע ווערטער, וואס ס'מיינט עכט איז אז זיי print ן ארויס נאך tickets פאר דער עולם זיך ארום צו שפילן ביי די rides, און די tickets וואס מענטשן האבן זיך אוועק געלייגט אין טאש all of a sudden עס ווערט סאך ווייניגער. יא, און וויאזוי ווערט עס ווייניגער? איך געב אן example וויאזוי עס ווערט ווייניגער ווערט, ווייל די מענטשן וואס האבן באקומען די פרישע tickets גייען אויפן ride, so די מענטש האט די tickets אין טאש פאר אים זאגט, hmm, די rides זענען busy, איך וויל אויך גיין אויפן ride, cool, יעצט דארפסטו ווארטן אליין צוויי מאל, צוויי מאל, צוויי מאל די time, so דיין ticket האט פארלוירן דיין value, ווייל דארפסט יעצט ווארטן לענגער אליין, זאגט יענער איך גיי אהיים, א גוטן טאג, איך האב גארנישט פון עס. איך האב נישט געטראכט פון דעם, דאס איז איין זאך, איך טראכט פון א אנדערע זאך, אבער די rides, די חברה וואס operate ן די rides, all of a sudden קומט אריין פרישע געלטער, איין ticket גייט ער נישט גיין אויפן ride, דארף מען געבן צוויי tickets. דאס איז one way to do it. דאס מיינט האסט פארלוירן די power, דיין ticket האט שוין נישט אזויפיל כוחות. So מען רעדט פון די economy און מען רעדט פון דאס מען רעדט פון יענץ, אונזער געלט איז פארדארבן. ווילאנג governments קענען print ן געלט זעמער אונז אין א ערנסטע פראבלעם. נו אזוי איז עס, דו ווייסט אז פון אנפאנג 2020, actually וואס פון אנפאנג ביידן ביז יעצט, ס'איז ניטאמאל קיין 5 יאר, כ'מיין ס'איז יא בערך די יאר, האט די געלט פארלוירן 20% פון די value. וואס מיינט 20%? דו דארפסט basically האבן 120,000 היינט צו קויפן וואס איז אמאל געווען 100. Pretty much that's it. עס איז גניבה, עס איז plain גניבה. און דאס איז די overall number, דאס איז די headline number, ס'איז דא numbers וואס זענען אסאך ערגער. So אבער, so איך מיין די גרעסטע פראבלעם ביים היימישן economy, די אלגעמיינע economy בכלל, און ביים היימישן אויך די לעצטע יאר צו אפילו צוויי, איז אז די feel אויפן גאס איז נישט די זעלבע ווי די reality פון די economy, דאס מאכט אז געוויסע מענטשן זאלן נאך spend ן ווייטער געלט, וואס דאס keeps things alive rather ווי just choke ן, you know, choke everything off and have a new start. ווען דער עולם וואלט זיך איינגעצוימט וואס זאל געשען? ווייניגער מענטשן וואלטן אנגעזעצט, ווייניגער מענטשן וואלטן, you know, וואלטן גע spend ט געלט אויף שטותים און עס געהאט געלט אויף זאכן ווי ס' matter ט מער. Right, but איך רעד פון די economy, אויב. אויב אלע רבנים שטעלן זיך צאם און מאכט א גאנצע זאך, די עולם גייט זיך איינצוימען, נישט דא קיין parties, נישט דא קיין שבת נחמו. So obviously, so obviously ס'איז דא consequences, ווען דו האסט אן economy דאס איז officially אין א recession, אוודאי איז דא consequences, מענטשן פארלירן דזשאבס, און ווייניגער מענטשן האבן געלט צו צאלן זאכן. What I'm saying איז that א חלק פון דעם איז anyway דא. מ'פאמפט אריין אין א קראנקע patient עפעס וואס די patient דארף basically האבן almost א reset. א reset דארף נישט מיינען עס איז א crash, דארף נישט מיינען עס איז א קראך, but ס'דארף זיין א שטיקל wash out. און אינטערעסאנט איז אז דאס ציט זיך לענגער ווי איך האב געמיינט אז ס'קען, you know, ס'קען זיין. די joke גייט שוין at least 2 יאר. וועלכע joke? פון פרינטן געלט? ניין, פרינטן געלט גייט שוין אן דארט מ'זאל די Federal Reserve at least, און דא רעד איך שוין דעם און נאכדעם די gold standard און דאס דאס אז מ'איז נישט דא און נישט דארט, מ'איז נישט צום שלינגען און נישט צום שפייען מיט די economy, it's like מ'ספענדט גענוג אז זאכן זאלן זיך דרייען, אבער מ'ספענדט נישט גענוג צו קענען you know צו קענען זיין א געזונטע economy, and it leaves a lot of people disappointed. ווען מענטשן שפירן אז יעדער איינער פארט און יעדער איינער טוט און יעדער איינער קויפט ווילסטו אויכעט, יעדער איינער טוט דאס ווילסטו אויכעט, און then somehow you need to come up with money that you don't have that doesn't exist. Therefore גייסטו צו די credit card און נאכדעם קענסטו נישט באצאלן. יא, און נאכדעם די interest אויך הויך צו, whether ס'איז די credit card, whether ס'איז דו מאכסט decisions צו ספענדן אויף איין פלאץ versus די אנדערע, so איינער ליידט, איינער ליידט די גאנצע צייט. ווער? Zoom אריין ווער? פון וועם בארגט מען? יעדער איינער בארגט אמעריקע. So credit, so credit, credit איז, consumer credit איז quite, it's still quite easy to come by. ס'איז נישט, די בענק זענען נישט, you know, עפעס מורא'דיג שטרענג as of yet. So אסאך מענטשן בארגן געלט, בארגן געלט, you know, אויף credit cards מער ווי זיי האבן געהאט א יאר צוויי צוריק. פארוואס? ווייל זיי מוזן האבן מער יעצט? ער דארף די עקסטערע 50, 100, 150. ווייל מ'האט געפרינט עקסטערע 20% פון די. ניין, איך רעד נישט יעצט פון דעם, איך רעד נישט יעצט פון inflation יעצט, איך רעד די עצם פאקט אז he's trying to keep up, דאס איז איין וועג. נאכדעם זענען דא, if you look at the overall, איך מיין היינט איז די outstanding וואס מענטשן האבן ביי vendors, anecdotally at least, איך האב נישט קיין סטאטיסטיק אויף עס, but anecdotally based אויף וואס ס'זעט מיר אויס ארום און ארום, איז די היינט די outstanding איז היינט ערגער ווי ס'איז געווען 2 יאר צוריק. און די part איז נישט healthy פאר א economy. איינער ליידט ערגעץ. איינער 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 ליידט ערגעץ. ס'איז די גאנצע צייט א צווייטער, ס'דרייט זיך און איינמאל איז יא יא גוט אבער fine אבער ווען ס'פארט אויף א certain steadiness then fine דאס איז די עולם פארט אויף 30 60 90 days און דאס איז די cap פון וויפיל מ'קען זיך אנבארגן but וואס געשעהט אבער איז וואס געשעהט אבער אויב די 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 ס'דרייט זיך שטאטער און ס'איז לענגער און ס'דא מ'הייבט מ'הייבט אן צו זאכן ווערן פארלוירן זאכן ווערן פארלוירן ער האט געמיינט ער גייט באקומען געלט און ער גייט קויפן דאס און ער גייט טון יענץ און ער איז געגאנגען ער רעגט זיך מיט יענעם און דאס so suddenly שותפים רייסן זיך ביי די קעפ חברים ווערן שונאים מ'וואונדערט זיך וואס איז געשען פארשטייסט? ביזנעסעס פארמאכן זיך אדער ביזנעס בלייבט אפען און מ'זעט אז you know things things don't happen און אז גארנישט גייט נישט פאר דארט it doesn't mean אז ס'איז א crisis אז ס'איז א crash דאס מיין איך צו זאגן but ס'איז א ס'איז א challenging economy און I think that ווילאנג מ'גייט נישט האבן קיין full you know ס'זאל פארן צוזאמען די צוויי די feeling פון די economy און די עכטע economy זאל ביידע זיין צוזאמען און זיין for a while אז מענטשן זאלן טון זאכן accordingly I think גייסטו האבן די constant די constant economy ווי דו האסט די לעצטע 2 יאר. פארוואס איז עס טאקע אזוי? פארוואס איז עס נישט aligned? ווייל די government מוז האלטן אין איין זאגן פאלשע זאכן צו keep ן די game going? So ס'איז נישט aligned ווייל די numbers, די נייעס, די headlines, וואס געווענטליך וואס דאס איז די גרעסטע טרייבקראפט פון די feelings פון consumers און די וועג וויאזוי consumers פילן ספענדט מען, דאס איז נישט געווען whether ס'איז dishonest, whether די data איז flawed, און ווען די רעגירונג collect די data וואס איז עפעס נישט וואס עס שטימט נישט, mislead עס די public, און זיי behave ן א certain וועג אין די economy. עס איז אלעס by design, זיי ווייסן וואס זיי טוען. ס'איז דא any specific industry וואס דו זעסט אין די יעצטיגע economy וויאזוי ס'איז, איך רעד אין די היימישע וועלט, וואס דו זעסט וואס איז יא successful יעצט? דו רעדסט אויב איינער וויל אנהייבן א ביזנעס? נישט אויב איינער וויל אנהייבן, איך בין סתם נייגעריג צו ס'איז אסאך מאל דא און יא ביי COVID זענען געווען אסאך מענטשן האבן אויסגעפיגערט אז מ'קען מאכן געלט פון פון COVID testing יא? אין יעדע situation אייביג דא די חברה וואס דעמאלטס גייען זיי מאכן די געלט, איך בין נייגעריג צו דו האסט געזען. יא וואס זענען יעצט יעצט די opportunities? ס'איז אייביג דא עפעס, וואס זענען יעצט? קודם כל דאס, but ס'דא ס'דא יעדער איינער איז א עצה געבער, יעדער איינער פארשטייט, יעדער איינער טוט יא. קיינער טוט גארנישט יעדער איינער זאגט יענעם וואס צו טון, ס'קען זיין א שטיקל זאך וואס again איך ווייס נישט צו I'm not sure ווי גרויס דאס איז so to speak אבער distressed properties, distressed investments, ס'דא זייער אסאך projects וואס וואס די investors זענען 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 גוט אנגעזעצט. און you know properties properties אין auction properties פארנאכלעסיגט, דארטן איז דא ווי מ'זאגט מ'קען באקומען cents אויפן דאלער, but מ'דארף זיין well capitalized דאס צו טון, איך ווייס נישט ווער ס'איז און ווער ס'איז נישט. ס'איז נאך אלץ real estate. יא, right. Tax liens מסתם אזעלכע זאכן מענטשן וואס קענען נישט באצאלן און די government נעמט זיי צו די הויז. איך ווייס נישט אין ניו יארק איז דא liens. איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי עס ארבעט, but אפילו דו רעדסט וועגן ביי קאוויד איז געווען דאס און דאס, I think די hype איז אייביג מער ווי די זאכן זענען. דאס איז מיין ווי יענער האט געמאכט, ער האט שוין געמאכט אזויפיל געלט, easy does it. יעדן טאג, יעדן טאג איז מענטש, I think you just gotta, you just, כ'גיי נוצן די, דאס איז א cliché וואס יעדער איינער זאגט, you just gotta do what you love and you won't work a day in your life. יא, דו דארפסט האבן א certain געשמאק אין א certain arena און figure out אין די arena וואס צו טון, because דארפסט דיך האלטן busy, און מ'דארף, און מ'דארף זיין א נהנה מיגיע כפיו. און און אז דו ביסט אביסל האסט אביסל עקסטערע סייעתא דשמיא און דו האסט איבעריגע געלט פון דעם, און דערנאך דו ביסט responsible די וועג וויאזוי דו spend סט קענסטו אפשר you know stash ן bitcoins און you know. טשארלי קירק האט גע love ט וואס ער טוט און פון דאס דאס איז געווען זיין income און וואס האט אים עס געברענגט? You know, מען דארף אלץ האבן אביסל פערספעקטיוו וואס you know וואס טוסטו מיט די לעבן, what are you accomplishing, what are you chasing for what, וואס לויפסטו נאך אין terms פון געלט און success, און אין די meantime געסטו אויף וואס? Like ביסט busy לויפן פון די twenty ביז די forty, so you give up on family time און דיין אייגענע צייט און משפחה און קרובים און events און שמחות, ווייל ביי 40 ווען די גייסט זיין גרויס successful, לאמיך הערן וואס גייסטו דעמאלטס טון, איך קען נישט גיין אזוי וועגן די peace דא, לאמיך הערן. דעמאלטס גייט מען קענען גיין צו family שמחות, מען קען לערנען. איך האף דיר אמאל די זאך, קענסט גיין צו family שמחות יעצט. יעצט מוז איך מאכן געלט פאר שפעטער. פאר ווען שפעטער? ביי די פערציגער זאל איך קענען דעמאלטס גיין צו די family שמחות. קענסט דאך אבער דו פארפאסט שמחות 20 יאר. דאס איז די פרייז וואס מען דארף באצאלן. מען דארף נישט באצאלן ווייל דו האסט דאך 20 יאר וואס דו 20 יאר that you missing out. האסט די אלע יארן וואס אויב א מענטש איז זוכה אז ער האט קינדער און די קינדער אנטוויקלען זיך, די relationship צווישן א טאטע און א קינד ביי די געבורט, און א קינד ביי די יאר, און 2 יאר, און 3 יאר, 4 יאר, 5 יאר, especially אנקומען אונטער אנדערע קינדער, it's totally different. So 18, 18, 18 זומערס, 18 זומערס, that's all וואס א מענטש האט מיט א בחור אינדערהיים, 19. און ס'איז אפילו נישט די גאנצע 18 19, ווייל ס'איז דא ישיבה גדולה. און ביז די 4 ווייסטו דאך נישט וואס טוט ביז די 4 5. ס'איז נישט צו די קינד פארשטייט, דו פארשטייסט דיך אבער. דו פארשטייסט דיך, דו פארשטייסט דיך. און then נאכדעם האסטו די ישיבה גדולה, מ'פארט אוועק, און נאכדעם דאס, דא גייט מען צו די שווער, דא צו די שוויגער, און מ'קומט און מ'גייט און מ'גייט און מ'קומט, און then. So זאגסטו אז דו האסט 20 יאר, אדער יעצט וואס דו קענסט spend ן דיינע קינדער וואקסן אויף, אדער ווען דיינע קינדער זענען שוין 20 יאר, ווען דו ביסט שוין 40, איז יעצט, יעצט איז וויכטיגער. ניין, so, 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 so די ווארט איז, די ווארט איז life is now, that's די ווארט. Life is now. It all, it's, it keeps on happening. און ס'איז אליין וואס איז, it's almost like, אה, יאסי זאגט עס again. יא, עס איז. ס'איז, life is now. Yes. That's it. דאס איז יעצט, און וואס איז יעצט? ס'איז וואס איז. So, so, you know, איך האב פונקט לעצטנס געטראכט א אינטערעסאנטע number, און איך זאג עס פאר מענטשן, they surprised. די average מענטש לעבט נישט מער ווי 4000 וואכן. איז די average lifetime פון א מענטש, 4000 וואכן. 4000 וואכן איז בערך 76 א האלב יאר. דאס איז די average. דאס מיינט צו זאגן אז דא אסאך, האלב פון די population קומט נישט אן אהין, און די איבעריגע האלב קומט אן איבער דעם. 4000 וואכן. דאס איז עס. 4000 שבתים, וואס אזוי ווי דו זאגסט א חלק פון דעם ווייסטו אפילו נישט ווייל דו ביסט זייער קליין. That's it וואס איז דא. 4000 וואכן. און ווען דו נעמסט אזא איינעם ווי, you know, any מענטש וואס דו טראכסט וואס קומט נישט אן ביז אהין, ס'איז אפילו נישט קיין 4000. ס'איז ווייניגער, that's it וואס איז דא. So מיינט עס וועם זאל מען נישט ארבעטן? ניין, obviously אז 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 די וועלט איז באשאפן און ס'פירט זיך, מ'דארף ארבעטן. די point איז you need to keep perspective. און די value פון keep ן די פערספעקטיוו איז אז אין ביזנעס itself ווערסטו נישט אזוי שטארק אנגעדרייט אויב זאכן ארבעטן זיך נישט אויס. Meaning, איך וויל גיין ווייטער, ווערסט נישט אזוי frustrated אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס און דאס אין itself קען דיך ברענגען success. אויב דו האסט א מורא'דיגע pressure אז עפעס זאל געשען, ווייל דו ביסט עפעס א chase וואס קיינער chase ט דיך נישט און there is nothing going on, like אבער דו ביסט צוקאכט, טוסטו זאכן זייער צעווילדעוועט און צעהיצט, און this in itself works against you. Can work against you. Statistically it works against you. איז די law? איך האב דיר געגעבן אן example. אויב דו גייסט אויב דו גייסט אריין אין kitchen און דו ווילסט אז די חלה זאל שוין ווערן פארטיג די וואס ס'באקט זיך אין אויוון, יא? אויב דו גייסט שטיין דארטן און עפענען די oven 10 מאל, גייט עס נעמען לענגער אדער ס'גייט געשען שנעלער? וואס זאגסטו? איך האב א ענטפער. דו ווייסט וואס די ענטפער איז? ס'גייט נעמען לענגער, אוודאי. Correct. So, Let's say ווען דו ביסט, you know, ווען דו ביסט אין די arena איינער וואס איז א fundraiser און ער דארף raise ן געלט פאר א מוסד, יא? אויב דו דארפסט reach ן יענע מענטש, אדער נישט א fundraiser, דו ביסט א salesman און you need to reach a certain מענטש אין די קאמפאני, אויב דו גייסט אים שטיין אויפן קאפ, וואס גייט געשען איז, יעדע מאל דו שטייסט אים אויפן קאפ, גייט נעמען לענגער פאר דיר אנצוקומען צו אים. ווייל ער זאגט איין מינוט איין מינוט, so דו האסט מיין number יעצט און דו האסט פארשטאנען, דו האסט יעצט decided איך גיי זיין דיין client הייסט עס, איך גיי זיין דיין donor, אדער איך דארף יעצט ערלעדיגן, און איך האב דאך די זאכן מענטשן קומען צו מיר פאר public affairs, דער relate צו government אויכעט און די policy זאכן קומט צו מיר so, אה יאסי so איינער טו איך יעצט שטיי so איינער הא דו cash checks און איך דארף יעצט ליידן, easy does it, ס'גוט, מיין life was perfectly fine without you getting on my case now. So, און די ווי מער די push, ווייל דו האסט pressure, ווייל יענער האט pressure און דו דארפסט עפעס prove ן, ווייניגער געדולד האט ער. נישט נאר דאס, ווי מער pressure דו לייגסט אויף אים, אלץ מער אנגעוויזן אויף אים איז how you come across. און וואס געשעט איז, subconsciously און psychologically, און ער טראכט, איין מינוט, איך קען נישט נעמען אויף מיר אזא גרויסע אחריות. לאז, הענג דיך נישט אן אויף מיך. ס'איז נישט נאר רודף מיך נישט און פיר נישט מיין schedule, איך האב אנדערע זאכן. דאס איז די priority, דאס איז די ערשטע struggle, דאס איז די ערשטע, די ערשטע you know problem וואס דו האסט. די אנדערע פראבלעם איז, אז אויב דו choke סט יענעם down, טראכט ער דו דארפסט פון אים צופיל, ער גייט יעצט דארפן ארבעטן פאר דיר צופיל, האט ער שוין ווייטער נישט קיין נערוון. So you again working against you. יעצט, איינע פון די reasons פארוואס דאס געשעט איז because דו האסט א פאלשע, ס'דארף געשען, וואס? וואס? וואס טרייבט דיך? נא, אסאך מאל געשעט עס בכלל נישט פון דעם, ס'קען געשען אויב א מענטש איז tight אין טאש, און לאמיר זאגן אז א salesman ווערט נישט באצאלט ווערט א זייער א קליינע וועידזש און אהער און אהין, יא, whatever וואס ס'איז, האט ער potentially א א א pressure וואס איז related צו געלט, אין terms ווייל ער דארף באצאלן bills, ס'האט גארנישט מיט די נארישקייט פון לאזן life running away from you. So again, he is negotiating against himself. און I think if people have perspective, you know, איך קען זיך האב עס געזאגט פאריגעס מאל איך בין דא געווען, most of the time ווען א מענטש וויל האבן א meeting, איך האב meetings available, קומט אריין מען רעדט זיך דורך, איך try נישט אנהייבן פאר 11 אינדערפרי און נישט אנצוהייבן שפעטער ווי דרייע. ס'איז נישט ווייל נאך פירע האב איך נישט זאכן, ס'איז ווייל late afternoon into evening I wanna be around. נאכדעם וואס ס'איז שוין מער אין די נאכט אריין, אזוי ווי יעצט, I can be available, איך try נישט האבן קיין meetings דעמאלטס ווייל דעמאלטס בין איך שוין wiped out, מען דארף האבן, מען דארף עס קענען אויסהערן מענטשן געהעריג און ס'איז נישט יענער שוין אויך אפגעמוטשעט, ס'איז נישט אינטערעסאנט פאר קיינעם. אבער די point איז, no, I'm not available for you פון 10 אינדערפרי און ביז 6 נאכמיטאג, ניין איך בין נישט. דאס איז די שעות וואס איך רעד א one off, איך רעד נישט א ongoing client וואס נעמט די זאכן change ט זיך און דעמאלטס מ'קען בעסער communicate ן בכלל. ס'איז א one off meeting, דאס איז עס. איך דארף קענען operate ן צופרי, דארף האבן די מודה אני, די קאווע, די לערנען, די בית מדרש, family ארום, יעצט בין איך גרייט צו ארבעטן. מען דארף קענען לעבן חוץ פון די ארבעט. דאס זאג איך, יא, מענטשן זאגן אייביג די life, דאס איז נאך א זאך וואס דאס גייט יעצט גיין אויף די אנדערע extreme, די life work balance, work איז part פון life, כ'פארשטיי נישט די רעדע, וואס מיינט די life work balance? Work איז part פון life. שמואלי פארשטייט נישט וואס דאס איז. איך פארשטיי יא, ווען ער זאגט life רעדט ער פון spend ן quality time, און work מיינט ער ווען דו גייסט ארבעטן ברענגען פרנסה. If you like work, דאס איך טו יעצט איז part פון די ארבעט, I just love it. ווען דו גייסט צו א חתונה איז עס נישט קיין געשמאק? ס'איז part, יא, I love. יא, יעצט וועסטו זאגן, ס'איז אבער דא אנדערע חלקים אין דיין לעבן. דו דארפסט פארן מוצאי שבת דארפסטו ארויס פארן צו, ווי ביסטו געפלויגן אפאר וואכן צוריק? Belgium? Belgium, נו. יא, so אוודאי די אנדערע חלק פון דיין לעבן so to speak שפירט אביסל ווי ס'איז כ'האב עס געלאזט אינדערהיים, כ'האב עס געלאזט אין אמעריקע. Okay, אבער די ארבעט איז part פון די לעבן, דאס איז part פון, דו גייסט ארויס, מענטשן זעען זיך, מענטשן טרעפן דיך. דו ביסט אייביג נייגעריג צו שמייכלען צו יעדעם איינעם? ניין. But אינדערהיים ביסט דאך אויך נישט אייביג perfect אין די mood צו זיין א parent און א spouse וואס דו דארפסט זיין. That's part of life. און ווען א מענטש קוקט אן work אלס part פון לעבן, דען ווערט די ארבעט געשמאקער, און again it increases the chance of success. און איין וועג פון אז די work קען ווערן part פון די לעבן איז די זעלבע זאך, you're not chasing something that's not there, you just work ווייל מען דארף ארבעטן, and you trying to work on a line וואס דו ביסט צוגעצויגן צו דעם. ווען מענטשן קומען אריין און זאגן איך וויל עפענען א ביזנעס, ערשט זיי פרעגן וואס קען מען, יא די ביזנעס קען מען מאכן געלט, ס'איז נישט אינטערעסאנט, מען קען מאכן געלט, רוב מאכן נישט קיין געלט און דו דארפסט אריינלייגן הונדערטער טויזענטער דאללערס, און אפילו אזוי גייסטו נישט אנקומען אהין, so דיין motivator צו מאכן געלט איז נישט אינטערעסאנט, זאג מיר פארוואס דו ווילסט עפענען די ביזנעס, and if you can't identify it, you're most probably going to fail, fail רעד איך נישט אין וויפיל געלט גייסט יא אדער נישט מאכן, fail אין life אין די context of work, so work life balance, ס'עפעס. ס'אלעס איין, ס'איין געשמאקע זאך. איך. ס'דארף ווען זיין אזוי, נישט פאר יעדעם איז עס אבער אזוי. דארף זיין lucky. So פאר דעם איך בין דא מעורר צו זיין דעם עולם צו אנהייבן צו נוצן אריינכאפן די 4000 וואכן. That's why I'm here. Live life זאגסטו. און ס'מיינט נישט אז מ'איז נישט responsible, ס'מיינט נישט that you don't go an extra step for your client, ס'מיינט נישט אז דו דארפסט נישט אמאל prioritize ן זאכן, ס'מיינט נישט אז דו ביסט אייביג אין א perfect mood, דאס איז בכלל נישט די point. Take things as it comes און לעב דיר דיין life. יא. פאר אונז גיימער ווייטער, קענסטו זיין א גליקליכע געווינער פון א שיינע דריי טאגיגע vacation דו מיט דיין ווייב, all you have to do איז זיך אויפסיינען צו WhatsApp צו סטאן דיעלס, אונז האבן שוין פריער דערמאנט, זיי ברענגען דיר די בעסטע deals, זיי האבן special access צו coupon codes און זיי זיצן דארט מיט זייערע מומחים און זיי זוכן צו ס'איז דא glitches אדער פראבלעמען און זיי שיקן עס גלייך אריין אויף די groups און אויף זייער status, כאפ דיך מיט. זע וואס דארטן טוט זיך, און אין די זעלבע צייט קענסטו אריינגיין אינעם גורל, sign דיך אויף צו זייער WhatsApp און זיי דו דער גליקליכער געווינער. So ווי זעסטו די economy גיין ווייטער? לאמיר זאגן ס'גייט זיך נישט align ען די וועג וויאזוי מ'מיינט די economy גייט און די וועג וויאזוי מ' spend ט, ווי העט דאס? וועלכע direction גיימער דא? וואס גייט געשען? Big picture, big picture איז שווער צו זאגן זאכן ווייל ס'גייט אזוי, אויב מאכט מען א שטיקל prediction איז אזוי, אויב שטעלט זיך ארויס שפעטער אז די prediction איז וואס ס'איז, יא יעדער איינער האט עס געזאגט, איז דאס דאך נישט קיין גרויסע חכם. נישט קיין גרויסע חכם. אויב איז די prediction נישט וואס דו האסט געזאגט, שרייט ער דיך נאך אין די גאסן אז דו האסט געזאגט אזוי און אזוי און דו האסט עס נישט געזאגט אזוי און אזוי און ער האלט עס קעגן דיר, so it's a no win situation, כ'האב גארנישט פון predict ן. אבער יעדער מענטש פאר זיך, אין terms פון פאר זיך, וויאזוי א מענטש דארף קענען טון די השתדלות זיך ארויסצוקריכן פון די זומפ, אין די ביזנעס דארף ער מאכן decisions, אין terms פון hire ן מענטשן, fire ן מענטשן, יא געבן bonuses, change ן די IT, improve ן די product, improve ן די service, be good at what you do, דארפסט נישט אריינברענגען נייע products, דאס I think איז actually most of the time a disaster, אויב דיין ביזנעס פארט א certain וועג פאר א לענגערע צייט, improve וואס דו טוסט, מאך עס גרינגער, מאך גרינגער פאר מענטשן דיך צו טרעפן, לאז דיך הערן אז דו ביסט דא, be, adjust דיך צו זייערע needs a little bit אין א וועג וואס ארבעט פאר דיר. But איך פיל אז אויב print מען ארויס די געלט out of thin air, אזוי ווי איך לויף אויף א treadmill, און איך קען קיינמאל נישט נאכיאגן ווייל ווי מער געלט איך מאך דארף איך צאלן מער געלט אין taxes. און איך נאמען דאס איז clearly דאס איז clearly געשען די לעצטע פאר יאר ס'נישט דא וואס צו רעדן די חלק ווי דו רעדסט יעצט איז א ס'איז א ס'איז מענטשן מ'פילט מ'האט געפילט ווי די געלט גייט ארויס פון טאש. ס'רעגנט ס'רעגנט ארויס ס'איז גארנישט it's like. אזוי ווי מ' save ט די געלט אין א bucket וואס האט א לאך און ס'רינט ארויס א גאנצן צייט. So ביז 2009 זעמער געווען stuck אין די סיסטעם. פראבלעם איז איך מיין מ'איז נאך אלץ stuck אפילו ס'איז דא היינט ביטקוין פון 2009. ווייל די עולם האט זיך נאכנישט אויפגעוועקט. איך מיין די פראטאקאל איז געשריבן געווארן אין 08, ניין? ניין, ער האט ארויסגעשטעלט דעם white paper אין October of 2008, ער האט אנגעהויבן mine ען די ערשטע, די ערשטע block האט ער גע mine ט אין January of 2009. יא. So אפילו אזא זאך ווי דעם, יא. מ'רעדט פון ביטקוין און דו האסט נישט ליב crypto overall, דו זאגסט ביטקוין דאס איז די זאך און נישט ביטקוין overall ווייל מענטשן פארשטייען נישט הערן אהין, פיין. Crypto איז א קאסינא. פיין, איך בין מסכים. גוט. אין די אלע יארן, לאמיר נעמען די לעצטע 5 יאר, ווייל ביז 5 יאר צוריק איז געווען אביסל שווערער צו פארשטיין אז מ'דארף האלטן אויג אויף ביטקוין, ס'איז געווארן גרינגער די לעצטע 5 יאר. As it's gaining adoption. Correct, איך בין מסכים. דאס בין איך מסביר, ווען איינער האט מיך געפרעגט 5 יאר צוריק, זאג מיר ביטקוין וואס ס'מיינט, זאג איך אים, by the time איך וועל דערקענען פונקטליך מסביר זיין ביטקוין, it's gonna be way too late. ניין, אבער איך זאג עפעס אנדערש, דו זאגסט פיין, so ביטקוין האט א, ביטקוין האט א certain value, פיין, so walk me through וואס האט געדארפט געשען, אין 2016 ווען אבאמא איז נאך געווען פרעזידענט האסטו געדארפט אנקויפן מיט ביטקוין וואס איז געגאנגען ארויף אראפ אהער און אהין, דו האסט נישט קיין אהנונג, און דו האסט געדארפט וויסן אז אין 5 יאר ארום גייט עס זיין ווערט מער, און נאך אין 10 יאר ארום גייט עס זיין absurdly מער, so יעצט ווען די פרייזן פון הייזער און אלעס איז ארויפגעגאנגען אסאך וואס די government print, דארף איך יעצט טון וואס? דארף איך פארקויפן א ביטקוין און האבן די קעש אין מיין account צו גיין זיין part פון דער economy? אך ביסט א חכם לאחר המעשה. יעצט דו האסט מיר זאגסט נאכנישט לאחר המעשה, די מעשה איז still developing, I'm with you, אבער ווען especially אזא איינער ווי דיר וואס דו האלטסט אז you know, וויאזוי רופסטו עס? Stack ן, נישט stash ן, stack ן, יא stack ן, stack ן, satoshi, sats, satoshis, יא עפעס buzzwords קען איך, יא, ווען. יאסי איז אין מיינע contacts, אלע מיינע contacts, נישט אלע, זייער א גרויסע חלק באקומען כסדר לאנגע voice notes, דו ביסט privy צו באקומען מיינע מעסעדזשעס. ס'איז טאקע אזוי, ס'איז זייער אינטערעסאנט. גראדע מיין opinion אויף די זאך האט זיך גע change ט אביסל ווען איך האב מיך פארהערט מיט אים און ער האט זיך פארהערט מיט מיר און און ער האט געזאגט א גוטע point אז ער האט נישט קיין צייט זיך צו פארהערן מיט יעדעם און איך האלט איך האלט דו זאלסט עס נישט טון ווייל עס איז די זעלבע זאך דא. ווייל אזוי ווי מיט די מאכסט א prediction ס'איז גוט, יא חכם יא אוודאי, ווען ס'ווערט געווען אזויפיל האט ער געזאגט, און נאכדעם גייט עס אראפ, נו שמואלי, נו, נו, האסט געזען ווי טוט זיך? ס'איז גוט, ס'איז נישט אינטערעסאנט. איז יעדער איינער לעבן זיין לעבן און א גוטן פורים. איך מיין איך דארף האלטן מיין הענט דא אזוי, ס'איז עפעס זייער tight דא. But די וועג, די וועג וויאזוי דו האסט גע phrase ט די קשיא פריער. יא, so, so, ניין, איך האב נאכנישט, you know, לאמיך land די plane ווי מאיר דוד לעווענשטיין זאגט. So אין your world וואלט איך געדארפט אין 2015, 16, 17, 18, 19 און 20 stack ן, יא, און האבן, at which point וואלט איך, דו זאגסט פארקויף נישט, פארקויף קיינמאל נישט bitcoins. כ'רעד דיך יעצט אבער, דו רעדסט יעצט פון adoption, יא, מ'זאל עס וויסן, כ'רעד דיך יעצט אויף די פראבלעם אז געלט פארלירט די value, די 20% איז די across the board, אין specific industry זאכן קאסטן מער ווי 20% היינט ווי 5 יאר צוריק, וויאזוי דארף איך דאס באצאלן? Generate ן נאך income, די אזוי ווי דו זאגסט, מען לויפט א treadmill און מען יאגט נישט נאך, מען לייגט אריין געלט צו אונטער, fine. פארקויפן bitcoins, וויאזוי קען איך פארקויפן bitcoin ווען either ווען איך האב עס נאכנישט, אדער אויב האב איך עס, זאגסטו האלט עס, דו מיינסט יעצט ס'איז ווערט, ס'גייט זיין ווערט. So היינט, 2025, going into the fall of 2025, ווען אין די לעצטע 5 יאר האבן מענטשן פארלוירן 20% פון זייער value at least, דו האסט געלט אין די באנק, 20% איז wiped out at least, און אין געוויסע categories מער, how do you, how do you, how do you? Protect yourself מיט bitcoin. יא. דאס האסטו געפרעגט. So, קוק אן, I don't pretend to know, to have, צו האבן אלע ענטפערס, איך אליינס בין נאך א student פון דעם און איך לערן מיך נאך, און איך appreciate אזעלכע קשיות, ווייל אויב האב איך די תירוץ, וועל איך gladly ענטפערן און דיך enlighten ען, און אויב האב איך נישט די answers, איז עס א גוטע, you know, א פלאץ פאר מיך צו מאכן א שטיקל חשבון הנפש און זען וואס דא טוט זיך, מאכן מיין אייגענע research. So, דו פרעגסט די קשיא האלבוועגס אין retrospect, איך ווען איך וואלט ווען, וואלט איך ווען געדארפט ווען קויפן, ווען מענטשן זענען, הייבן אן ווערן אזוי ברוגז, יא, יעצט איז שוין אזוי טייער bitcoin, פאר 10 יאר צוריק וואלט איך עס געקענט קויפן וואלט איך געווען א עושר. ניין, איך וואלט נישט געקויפט 10 יאר צוריק, ווייל 10 יאר צוריק איז געווען garbage. אבער אפילו וואלסט עס געקויפט וואלסט עס שוין לאנג פארקויפט ווייל וואלסט געכאפט געלט וואלסט נישט געוואוסט וואס ס'איז, וואלסט עס געקויפט ביי טויזנט און וואלסט עס פארקויפט ביי 20. ווייטער, איך האב נישט יעצט געפרעגט ווי bitcoin גייט און ער, איך האב א תירוץ צו מיין אייגענע קשיא. די תירוץ איז אז bitcoin אין די context פון וואס דו רעדסט, to make up for some losses, דארפסטו טון אזוי ווי מענטשן זענען עכטע עכטע long term investors אין די stock market. ווען לייגט מען אריין געלט אין די market ווען נעמט מען ארויס? מען לייגט אייביג אריין. אבער ווען נעמט מען ארויס? אויב ווערט עס מורא'דיג מורא'דיג געדרענגט אין טאש, נישט ווייל דו דארפסט גיין אויף vacation, it's like really everything has been אלע options has been exhausted, און דו דארפסט יעצט ארויסנעמען, גייסטו און דו נעמסט ארויס אביסל געלט. איך פארשטיי, נעמסט ארויס געלט איך זיין מער ווערט, מיר זעהן. אויב דארף איך עס אויף צום לעבן, האב איך עס אויף צום לעבן, און אויב I turn the corner, איך הייב אן צו פארדינען געלט, הייב איך אן צוריק אריינצולייגן. דאס איז די תירוץ. Now, אויב רעדסטו long long term און אהער און אהין, און מייקל סעילער'ס opinion פארקויפט קיינמאל נישט, און איך האב נאך, איך בין נישט אזוי זיכער ער גייט טאקע קיינמאל נישט פארקויפן, ער גייט דיך מסביר זיין, איך ניין, פארשטייסט נישט, fine. אבער צו ענטפערן דיין קשיא וויאזוי bitcoin וואלט אליין, די תירוץ איז זייער פשוט, דו לייגסט אריין אין דעם אזוי ווי א מענטש וואלט אריינגעלייגט אין stocks very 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 long term, און אויב מאכט זיך א situation ווי ס'שטיקט זיך אים, גייט ער און נעמט ארויס אביסל, ער איז responsible. שטיקט עס טאקע? האסטו שוין האסטו שוין אלעס ארום קער גענומען? האסטו שוין פארשטאפט אלע לעכער? ווייל דאס איז די really really last resort. מ'גייט מ'נעמט נישט יעצט ארויס 100,000 דאלער פון די account ווייל מ'דארף איבערמאכן די basement. ניין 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 ניין. נישט פאר דעם פארברענט מען א bitcoin. ווייל איך וויל נישט burning, איך וויל נישט מיינען. נישט פאר דעם רעד איך נישט פון דעם. אבער if you have done everything. און דו האסט און דו יאגסט נישט נאך, גיי נעם א פארקויף א חלק און trans you know convert אים to cash און גיי ווייטער. 3 חדשים שפעטער האסטו א גוטע deal, suddenly איז די עולם הייבט צו האבן גרויס גרויס געלט און ס'איז דא בערי וועבער האט מען גערעדט פריער, ער האט פול מיט דאס, הייב אן גיי לייג אריין, יא אבער עס איז דאך די פרייז איז דאך ארויפגעגאנגען איז דאך אראפגעגאנגען, וואס? וואס דרייסטו דעם קאפ? Why you getting caught up in this? דאס איז די תירוץ. אויף דעם זאגט די גמרא, ער האט געפרעגט און ער האט געענטפערט. הוא מותיב לה והיא מפרק לה. יא, exactly. זייער א גוטע תירוץ מיין איך. ס'איז נישט קיין גוטע תירוץ און שמואלי האט מורא פון דעם און איך גיי דיר זאגן פארוואס, און איך וועל אויך רעדן, נישט ווייל איך זוך צו רעדן אין זיין נאמען, ער האט מורא פון דעם צוויי זאכן. איינס ווייל ער האלט אז bitcoin יעצט ביי 115 איז peanuts compared צו וואס ס'קען זיין אפאר יאר ארום, וואס ער וועט דיך זאגן גיי בארג פון א חבר די געלט. Rather ווי ארויסנעמען דאס. און נאכדעם, שמואלי based אויף איך רעד מיט אים זייער אסאך, איך און ער ווייסן, נישט ווייל כ'בין א גרויסער פארשטייער, ווייל אונז רעדן אסאך פון דעם, זייער אסאך ווען ס'קומט צו מ'מוז spend ן געלט און מ'דארף מ'האט נישט קיין ברירה, איז נישט אמת. קען זיין יענע מינוט האסטו נישט די ברירה, האסט אבער געהאט א ברירה א וואך פריער, א חודש פריער, א quarter פריער, א האלב יאר פריער, און ביסט נישט געווען responsible, ביסט נישט געווען responsible ווייסט פארוואס, ווייל דו האסט געוואוסט אז האסט א stack of satoshis. און דאס איז די חורבן. סאו ס'איז דא א חילוק צווישן פארקויפן ביטקוין און ספענדן ביטקוין. כאפסט די חילוק? וואס ווייל גייסט עס נוצן איך פארקויף מיך ביטקוין און. די חילוק איז פון כאפן profits און פון ספענדן געלט, איך מאך בר מצוה, איך האב אלעס exhausted, גיי איך אריינגיין צו מיינע savings. סאו ס'איז א חילוק. סאו איך בין נישט קיין fan פון קיינמאל פארקויפן ביטקוין, ביטקוין איז נישט געמאכט צו פארקויפן, ביטקוין קען מען נוצן as collateral. דו גייסט אריין אין א באנק, ס'איז דא היינט בענק וואס מאכן עס, Ledn איז איינע פון זיי, ס'גייט נאכקומען צו Chase Manhattan וועט עס מאכן, און סיטי בענק, בענק אוו אמעריקא, אלעס גייען עס טון צום סוף. וועסט אריינוואקן צו זיי דאס צו ווייזן, איך האב א האלבע ביטקוין צו איך האב א צענטל ביטקוין, און זיי וועלן פאר דעם דיר געבן זייער ביליג בענדזשאמין פרענקלין, זיי וועלן דיר בארגן against דיין ביטקוין. פיין, גוט, סאו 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 די שיטה. דארפסטו קיינמאל נישט פארלירן דיין position אין ביטקוין, אויב דארפסטו האבן געלט. ני, פיין, און און אין די סטאקס איז דא איז דא. די זעלבע זאך, דו קענסט בארגן against דיין סטאק, יא. ס'איז דא, מ'קען בארגן קעגן דעם, ס'ווענדט זיך ווי, יו נאו, ווי ס'איז invested אהער און אהין, און און. But די גאנצע stock market איז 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 driven פון פון די US דאלער וואס מ'פרינט ארויס פון דעם א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. יא אבער היינט האלט עס שוין, די market ווערט מער און מער cryptosized און tokenized און bitcoinized אויכעט. זייער אסאך treasury companies סוויטשן אריבער צו ביטקוין. קארעקט. קיצור, but מ'קען אריינגיין אזוי טיף, ביטקוין איז א וועלט פאר זיך. יא קארעקט, אבער די discussions וואס האבן יעצט די לעצטע אכט א האלב מינוט איז נישט עכט א ביטקוין discussions, I think it's, דו פרעגסט וואס דארף מען טון ווען יו נאו די אלע געלט ווערט פארלוירן, יו נאו ס'גייט די רעדט ווערן פארלוירן. מען דארף זיין מער responsible, עס איז מורא'דיג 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 שווער, זייער שווער, איך גיי דורך יעצט מיט איינעם א שטיקל exercise אויף אים, אויף זיינע finances, סיפור ווייל ער איז א חבר, נישט, איך בין נישט קיין personal financial coach, דאס איז specific דאס. ווי מער איך בין אים, איך גיי דורך מיט אים, ער זאל מיר געבן א שטיקל פון זיין expense flow, ווי מער חשבונות איך מאך אז זאכן שטימען, אלץ קומט ער צוריק, אה, כ'האב פארגעסן, כ'דארף צולייגן דאס, כ'דארף צולייגן דאס, somehow ווי מער געלט איך ווייז אים אז ער האט, און ער האט access צו די געלט, אלץ מער כאפט ער אז ניין, ער איז actually short נאך מיט אזוי דאס. סאו אין די end of the game איז ער short אדער האט ער? איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו מיר דא? מ'איז short ווייל מ'האט. וואס ווייל מ'טראכט? ניין ווייל די human spend, די human spend א certain, די default איז מ'ספענדט א certain, די נארמאלע מענטשן 8% מער וואס מ'האט, און reckless מענטשן 20% מער וואס מ'האט, אדער וואס מ'מיינט מ'האט. פארשטייסט? ס'געשעט. נארמאלע מענטשן ספענדן 8% מער ווי זיי האבן? יא, בערך. Wow. איך קען זאגן מיט א מיט א פרייליכקייט איך בין נישט פון יענע מענטשן. Okay, ס'איז נישט נישט יעדער, ס'איז ביסט נישט קיין נארמאלע מענטש. איך לעב איך לעב below my means, און אזוי בין איך אויפגעוואקסן, אזוי בין איך אויפגעוואקסן, איך דארף זאגן שכוח פאר מיין טאטע פאר מיין זיידע וויאזוי אזוי דאס איז אין מיין בלוט. סאו רוב מענטשן ס'איז זייער שווער, ס'איז אלץ מער, ס'איז אלץ מער, דא איז דא די קארטל, דא איז דא דאס, איז. יא, סאו ברענגט מיך צו מיין אנדערע זאך, סאו אמעריקע איז אין debt פון 36 37 טריליאן דאלערס, טשיינע איז אין debt, דזשאפאן איז אין debt, ראשע אלעס איז אין debt. סאו קענסטו זאגן סאו ווער בארגט פון וועם און וויאזוי בארגט מען? פאר וועמען איז מען שולדיג די געלט? פון וועם האט מען עס געבארגט אז מען איז אין debt? איך האב די ענטפער but איך וויל הערן וויאזוי דו גייסט זאגן. וואס זאגט מען אין וואשינגטאן? אז דו האסט מיך ארויסגעווארפן פון דעם meeting. So וואס איז דיין תירוץ אויף דעם? זייער פשוט, מען בארגט פון זיך אליין, פון אונזער future. דורך פרינטן די געלט, דורך די fake money? פון בארגן געלט, אז דו גייסט אריין אין באנק און זאגסט אז איך האב נאכנישט created קיין value, but איך וויל זאלסט מיר בארגן יעצט 250,000 דאלער, און איך גיי מיט דעם בויען א store וואס איך גיי פארקויפן ice cream, און די באנק געבט דיך די 250,000 דאלער loan, נעמט ער נישט די געלט פון דיך און ער בארגט עס פאר מיך, מען פרינט ארויס פרישע סחורה, און אויף וועמען? ווייל ס'איז אויף מיין קרעדיט, איך וועל דיר צוריק באצאלן. ווער איך? איך אין 6 חדשים ארום, איך אין 30 יאר ארום ווען מ'רעדט פון א הויז פאר א mortgage. So מ'בארגט פון זיך אליין, און נאכדעם גייט עס נאך ווייטער, מ'דארף גיין צו אונזערע קינדער, ווייל ס'איז שוין נישט גענוג, ווייל ווי מער מ'בארגט, די נעקסטע מאל וואס מ'דארף עס צוריק באצאלן דארף מען האבן דאפלט פון איינמאל פארדעם. So, ס'איז ס'דא די factor אבער ס'איז נישט אזוי ס'איז נישט אזוי complicated, כ'מיין קיינער האט מיר נאכנישט געשטעלט די question אזוי ווי דו האסט אראפגעלייגט, so if I'm developing די answer מיט clarity, אדער lack of clarity, don't hold it against me, איך באטראכט דיך אויפן וואנט, איך באטראכט דיך דא, איך try צו זעהן די connection. די פייעס איז גוט? די פייעס יא, כ'קען נישט כאפן דיינע אויערן זענען אזוי רינדעכיג. ווייל איך קען דיך נישט זעהן ווייל איך האב די headphones. So. ס'קען אמאל זיין, ניין, ס'קען אמאל זיין, ס'קען אמאל זיין איינער געגאנגען צו אן investor און ער האט געבארגט פון אים א מיליאן דאלער פאר א ביזנעס. So די investor האט אין די ביזנעס א מיליאן דאלער, אינמיטן די אינגערמאן איז געגאנגען און האט אויפגעבויט און האט אויפגעבויט די ביזנעס, און די investor האט נאכנישט ארויסגענומען אלע זיינע געלט פון די ביזנעס, אבער די אינגערמאן האט שוין היינט א גוטע וועידזש און א גוטע דיווידענד. קען מארגן קומען איינער גיין צו די אינגערמאן און זאגן און ער קען בארגן פון אים 25,000 דאלער. קען געשען. So. דער ביזנעסמאן וואס ער איז שולדיג געלט פאר אים קען בארגן געלט ווייטער פאר יענעם. יעצט somewhere along the way קען אויסקומען אז דער אינגערמאן, דער וואס האט יעצט געדארפט די 25,000 דאלער גייט אונז באצאלן א יאר ארום, ערגעץ ווי along the way האט ער די אייניקל פון די initial lender. מיליאן. So יא, so ס'דרייט זיך, so ס'איז נישט, אסאך מאל זענען דא בענק וואס זיי בארגן געלט איינער פון צווייטן ווייל ער איז short of cash, so דו בארגסט געלט, יא, וואס איז די interest rates וואס די, איך מוז נישט אריינגיין אין די long drawing זאכן ווייל I'm gonna lose the last two people וואס watch ן נאך. But. האב נישט, האב אביסל faith אין די audience, די audience איז א קלוג, זענען קלוגער ווי מיך און דיך אסאך. ניין, אבער ס'איז נישט דאס, רוב עולם איז קלוגער ווי מיר, דאס ווייס איך, נאר זייער אסאך מאל פאדקעסט, די קאנצעפט איז, די וועג וויאזוי די product האט זיך developed איז easy דאס, מען דארף קענען אריין און ארויס, אריין און ארויס zoom ען פון די זיין צו heavy. ס'איז נישט זיין צו heavy, so אויב א מענטש, ער איז busy, ער check ט זיין phone, וואס רעדט ער יעצט, וואס, ער גייט צוריק 5 seconds, 10 seconds, און ער האט נישט קיין שטריק ווי אנצוכאפן, מען מאכט צו די גאנצע זאך. און דארף מען לייגן די minute mark, 15 רעדט מען פון דעם, 22 פון יענץ, אזוי, האב איך טאקע געזען די topic. יא, מען קען עס טאקע טון, מען קען עס טון. יא. און אויב שטייסטו יעצט פאר, דו ווילסט שוין אויסלעשן, געב עס א like פאר דעם און נאכדעם לעש עס אויס. ני. Exactly. So, דו ווילסט הערן א אינטערעסאנטע זאך וועגן, בקיצור, איך האב שוין, ס'איז צו סאך, דו האסט געזאגט אז די באנק print די געלט, די באנק print נישט די געלט, די באנק. די באנק באקומט, ווען די באנק בארגט דיך געלט, גייט ער נישט ארויס פון שמעון און ער נעמט עס פאר דיר. Actually יא, ער טוט עס יא. יא? יא. די פראבלעם איז ווען איך מאך א deposit. 9 מאל, יעדע דאלער ווערט געבארגט 9 מאל, דו ווייסט? 9 מאל. So פשט איז אזוי, זיי קענען ארויסבארגן ביז 90%, ביז 90%. So איך גיי אריין אין באנק, איך מאך א deposit פון 1000 דאלער, נעמט ער פון דעם. קען די באנק ארויסבארגן 900 דאלער. 900 פון דעם נעמט ער ארויס. קען ער עס בארגן. 9000. 300 1000, ער לייגט 1000, קען די באנק, ער לייגט א טויזנטער, קען די באנק יעצט נעמען די 900 דאלער. 90%. 90% עס בארגן פאר א צווייטן, און יענער לייגט עס אריין אין זיין account. קען יענע באנק נעמען 81 דאלער און עס בארגן פאר נאך איינעם, און דערנאך בארגט ער 73 דאלער, 9 מאל. און וועגן דעם איז דא, און איך האב צום גערעדט פון דעם פאריגעס מאל, וועגן דעם איז דא די guarantee פון די רעגירונג אויף די באנק, ווייל יעדער זאל אויפשטיין מארגן, נישט נאר יעדער. Just 20% פון אלע זאגט, געב אהער מיין געלט, there's nothing going to happen. האסט אמאל געזען, דו האסט אזויפיל געלט אין די account, גיי צו ATM machine זאגן וויפיל געלט ער גייט דיך געבן. Walk אריין צו די bank teller, again, כ'ווייס נישט וויפיל millions דו האסט אין די באנק, אבער יעצט שוין וועסט קומען צו מיין level, יעצט שוין וועסטו פארשטיין, גיי אריין צו אים און זאג איך וויל האבן 50,000 דאלער cash. Wow, Mister געסטעטן, what's going on? יא. און אפילו לאמיר זאגן האסט א גוטע תירוץ, זאגן זיי קום צוריק מארגן איך וועל ברענגען געלט, יעצט האב איך אין די vault ווייניגער ווי דעם. יא. דיין געלט, וואס איז דיין געלט? איז גארנישט. ווייל די חשבון, אזוי ווי איך זאג, ווייל די, בקיצור, ווייל געלט ווערט ארויסגעבארגט. ס'גייט אבער דעמאלטס ווייטער, so לאמיר זאגן אז ס'קומען 20% וואס ווילן ארויסנעמען די געלט אויף איינמאל, קומט די government אריין און זיי insure ן דיך ביז up to 250, פון ווי נעמט די government די געלט? און זיי print ן. די רעגירונג print נישט, די Federal Reserve print. So וויל איך אריינפארן, so די Federal Reserve print און די government גיבט זיי bonds און זיי קויפן אפ די bonds, זיי מסביר וואס הייסט דאס bonds, וואס איז דאס די bond market, וואס איז די חילוק צווישן bonds און equities? So לאמיר זאגן די federal government, די Treasury Department, דארף א טריליאן דאלער, האט א budget פון 6 טריליאן דאלער און מען דארף א טריליאן דאלער. די Treasury, וואס הייסט ווער? בעסענט? די US, ניין, יא, בעסענט איז די Treasury, דאס, ער דארף א טריליאן דאלער. צו באצאלן פאר roads, פאר שפיטעלער. יא. So וואס טוט מען? גייט מען צו, ס'ווערט אנגערופן די bond market, מען גייט ארויס צו די גרויסע וועלט און מען זאגט מורי ורבותי, ווער וויל מיך בארגן געלט און איך גיי דיך באצאלן א certain, איך גיי דיך געבן א certain coupon אויף דאס, 3%, 4% א יאר, whatever וויפיל ס'קומט אויס. און מענטשן הייבן אן בארגן, זיי קענען באשטיין, you know, bonds, treasuries, איך ווייס ווי מען רופט עס, notes. ס'איז איינס די זעלבע זאך? יא. Bond market איז שם הכולל, און נאכדעם דער specific נאמען ווענדט זיך וויפיל חדשים וויפיל יארן ס'איז. יעצט וואס געשעהט אויב מ'גייט ארויס און זיי האבן נאר באקומען 500 ביליאן דאלער און זיי דארפן א טריליאן? Investors all over the world האבן אפגעקויפט פון זיי נאר 500 ביליאן דאלער. זיי האבן פארבארגט פאר די רעגירונג, פאר די אמעריקאנער רעגירונג 500 ביליאן דאלער, איך דארף א טריליאן, וואס טו איך? נו, וואס טוט ער? Call ט אן די Federal Reserve, זאגט האלא, האסט פון מיר 500 ביליאן דאלער? וויפיל? 500 ביליאן דאלער. ער דארף 500 ביליאן דאלער. No problem, מען type ט אריין די קאמפיוטער, 500, 500, you know what, 520 איז גוט, sure, 520, type ט אריין, literally type ט אריין די קאמפיוטער, 500 ביליאן דאלער, ער זאגט פאר די Treasury Department, alright, איך בארג דיך יעצט 500 ביליאן דאלער, Treasury Department זאגט יא גוט, משה קענסט עס אויף pick ן, איך האב די פעקל גרייט. פלען, מען print. דאס הייסט מען print געלט, מען print עס אפילו נישט אויפן קאמפיוטער. און פארוואס פארוואס לוינט זיך די מענטשן וואס האבן אינוועסטעד די 500 ביליאן דאלער, זיי בארגן די געלט פאר די אמעריקאנע טרעזשורי, און די אמעריקאנע טרעזשורי זאגט זיי די קומענדיגע 10 יאר גיי איך דיר געבן יעדע חודש 3% אויף דיין געלט? יעדע יאר, יעדע יאר, לאמיר זאגן 3%, יא לאמיר זאגן 3% וואס די קופאן איז. סאו ס'איז א קליינע נומבער, אבער פאר גרויסע מיליאנערן איז עס א רואיגקייט ווייל ס'איז נישט ס'איז stable, right? ס'איז אמעריקע, ס'איז נישט קיין. דו רעדסט פארוואס ס'לוינט זיך אים ארויסצובארגן 3% פאר אזא קליינע return? פארוואס זאל ער נישט קויפן א penthouse אין מאנהעטן? פארוואס זאל ער ענדערש בארגן געלט פאר די אמעריקאנער government נאר אויף 4% ווען די real estate גייט ארויף שנעלער? ווייל קודם כל נישט ווייס איך נישט, יא אין דעטרויט איז עס ארויפגעגאנגען שנעלער, אין די אלע פלעצער וואס איז געגאנגען קראכן די לעצטע 50 יאר איז נישט איבעראל, אפילו דזשערזי סיטי און אנדערע פלעצער. Okay, so you're saying אז די bond market איז safer. ס'איז safer, אין אנדערע ווערטער מ'רופט עס אן, מ'רופט עס אן, you know, to protect against inflation, so to speak. וואס? Bonds איז צו protect ן against inflation? דאס איז פאר מענטשן invest ן, יא, איז צו protect ן against inflation, און נאכדעם אויכעט האסטו איז די gains וואס מ'האט פון עס האט מען נישט אין דעם קיין federal tax. אה, זיי געבן דיר אזא incentive. איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס דו האסט געזאגט. So גיי צוריק, גיי צוריק. זיך צו protect ן against inflation? יא, ווייל אויב inflation גייט ארויף צוויי דריי פראצענט א יאר און באקומסט. ס'גייט ארויף, גיי זיי זאגן דיך דיר אז ס'גייט ארויף. כ'האב נישט קיין שום פראבלעם, מען דארף נישט שרייען, so כ'האב א חלק פון געלט ליגט אין די equities market, ליגט אין די stock market, א חלק ליגט אין ביטקוין, א חלק ליגט אין real estate, cash ווי זאל ליגן? אויב עס ליגט עס אין די באנק און איך האב גארנישט פון עס, פארליר איך 3% יעדע יאר. איך קען אבער בארגן געלט פאר א זיכערע institution וואס געבט מיך 3%, און ס'וואקסט מיט inflation. יא, א גוטן פורים. So דאס הייסט א hedge against inflation, דאס איז די ווארט, דאס איז וואס ס'מיינט. So ווען דו צינדסט אן בלומבערג און דו הערסט hedge against inflation, דאס פון דעם רעדט מען. עס איז נישט regulated די זאכן, ער קען print ן ווי סאך ער וויל, ווער איז דער וואס decides, א secretary וואס הייבט אויף די phone, וויאזוי עכט ארבעט עס? ס'ווערט אנגערופן די Federal Open Market Committee, FOMC, זיי set ן די interest rates, זיי קענען זיי קענען decide ן וויפיל מען print. Quantitative easing, דו ease סט אריין געלט אין די economy. יעצט אמעריקע איז שולדיג 37 טריליאן דאלער, בערך 8 טריליאן פון דעם איז פאר די Federal Reserve. So basically בערך 20% פון די געלט, 22% פון די געלט איז paper money, געהעריג paper money. Non existing money. און ס'גייט קומען צו אן end, ס'גייט קומען צו, וויפיל קען מען ארויס print ן און dilute ן די מענטשנ'ס געלט? ווי לאנג קען דאס אנגיין? כ'ווייס נישט because ווען ווען איז געווען די לעצטע מאל געהאט אזא מין דאס אפשר אין די early eighties ביי רעיגן, דו דארפסט האבן יארן פון real economic growth, it's like אפילו אין די private טאש ווען איינער דארף constantly בארגן געלט צו באצאלן און אויף אלעס צאלט ער גראבע פראצענט, איז אין לדבר סוף. Exactly. How does it change? How does it change? It changes ווען ער spend ט ווייניגער, הייבט צו אראפשרויפן מיט די spending וואס רוב מענטשן קענען נישט טון, אדער אויב האט ער suddenly א גוטע income און ער דארף שוין נישט בארגן געלט, און נישט נאר דאס ער קען אפילו אראפבאצאלן געלט, so suddenly ס'פליעט נישט ס'פליעט נישט ארויס פון זיין טאש געלט. אבער די option וואס דו האסט געזאגט פריער אז stop ן spend ן וואס רוב מענטשן טוען נישט, אויב לאמיר זאגן אז רוב מענטשן טוען עס יא און מען stop ט spend ן, די גאנצע economy comes to an halt, ווייל אז מען spend ט נישט קויפט מען נישט איז אלעס אלעס stop ט זיך. So די adjustment, די economic adjustment איז long term זייער זייער הילפבאר. ס'איז healthy, איך רוף עס אן א wash out, די wash out איז זייער געזונט. Because מענטשן מאכן בעסערע decisions, ס'איז painful along the way if you're the wrong side of it, but ס'ווערט ס'איז painful פאר מער מענטשן לענגער אויב זאכן זענען נישט aligned אזוי ווי מ'האט גערעדט א האלבע שעה צוריק. יא, כ'מיין ס'הייסט long long time horizon, short time horizon. דאס איז investment whatever, איך בין נישט באקאנט מיט investment. איך הער. איך האב געמיינט אז די bond market מיט די equities איז. Equities market איז equities market איז די שם הכולל פאר די stock market, און די bond market איז ווען דאס יעצט bond market האט אויכעט commercial bonds, companies. ווי כאפט די חילוק? וואס איז די חילוק? דאס איז government און דאס איז companies, government הייסט מער secured, נו איז דא די municipal bonds איז local governments. כ'וויל דיר פרעגן איין קשיא וואס איז כ'בין זייער נייגעריג about it, קיינער האט מיר נישט געגעבן, כ'האב געהאט דא חיים טויבער, ער האט נישט געוואוסט, ער האט נישט געוואלט ענטפערן, די economy פון אונזער עולם, וואס וואלסטו געזאגט, דו רעדסט מיט אסאך ביזנעסעס, דו קענסט די עכטע numbers, וויפיל דרייט זיך ביי אונז, ביי אונז, וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, די אידיש speaking עולם? אידיש אדער רעדסט היימיש עולם? ממש דווקא אידיש, מ'רעדט נישט סקווער און אין center מאנסי און וויליאמסבורג. איך רעד יא, איך רעד יעדעם איינעם. ס'קען זיין לעיקוואד, ס'קען זיין פלעטבוש און whatever, יא? יא, יא, יא. So לאמיר גיין אזוי, לאמיר מאכן אביסל math, לאמיר רעכענען אביסל. Okay. דו האסט לאמיר זאגן. עס איז נוגע פאר דיך אויך נאך. רבותי, רבותי, stop, stop, לייג אראפ די phone, דא דארף מען focus ן, rewind, rewind. כאפ א like, כאפ א like. כאפ א like, יא. דערווייל, אדער פרעג א. דאס, לאמיר גיין אזוי. אבער דערווייל וואס דו טוסט, זאג פארן עולם וואס דו דאס גיי איך טון, איך גיי נישט גיין זיין דאס, לאמיר גיין אזוי, אין ראקלענד קאונטי איז דא בערך 18,000 היימישע families. Okay. Okay. בארא פארק קענסטו זאגן לאמיר זאגן 25,000. Okay. וויליאמסבורג איז צו לייגן 15, ברייט גערעדט, whatever, ס'איז אביסל ברייט. דו רעדסט משפחות, נישט מענטשן. יא יא, משפחות. קרית יואל והגלילות האלט שוין היינט easily 8 צו מער אפילו. לעיקוואד קענסטו, לעיקוואד והגלילות איז א גוטע 20. פלעטבוש איז steady יארן לאנג דארט מיט בערך 9000. לינדן, לינדן פארגעס שוין. Okay, לינדן פיין, עס איז, בקיצור עס איז נאך 600, whatever. א רגע, קייסער ווילידזש איז אריינגערעכנט אין יא, אריינגערעכנט. So בקיצור, מען רעדט דא אפשר פון 100,000 families. מען רעדט דא פון 100,000 families. די average family size ביי אונז איז 5 מענטשן. ווייל פארגעס נישט, עס רעכנט אריין retirees און יונגעלייט אויכעט. ביי די חסידישע עולם איז עס 5, 5.5 מענטשן. די קרית יואל'ע numbers, אנדערע דאס. But לאמיר גיין פון, לאמיר גיין א average size. א average, okay. So האסט 100,000, יא? א family וואס האט 5 מענטשן, א average family, וויפיל, נישט דארפן זיי spend ן, דאס איז א טויבער question, אבער וויפיל spend ט מען א וואך? ס'איז דא ימים טובים און ס'איז דא חדשים וואס איז לענגער. Typical וואך, וואס spend ט ער בערך אין די גראסערי? יעצט גראסערי איז זייער א גרויסע ווארט, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס אלעס איז ביי זיי אין די גראסערי, און ס'איז דא מענטשן וואס עמעזאנען אריין זאכן און קאסקא'ן זאכן און בינגא'ן זאכן. So איך דארף נישט יעצט איינזיצן אין גראסערי, hey יאסי דו מיינסט דו spend סט? לאמיר דיר ווייזן numbers. By the way איך באקום אסאך מאל דעם אויך און דאס. But לאמיר זאגן וואס די typical וואס דו טראכסט וואס מענטשן spend ן וואס וואס. I don't know, I would say, I would say, איך ווייס מיינע groceries but איך האב ליב צו קויפן באקן פלייש לכבוד שבת. Okay ס'איז נישט נישט יעדער קויפט באקן פלייש. דו ווילסט דאך דעם average, איך ווייס, נחום וואס קויפסטו? פלאנקען? איך ניין, איך קויף אנדערע מין, איך קויף ready פלייש, איך גיי large, איך האב נישט קיין צייט פאר דעם, איך גיי זייער אנדערש. So, I don't know, וויאזוי רעכנט מען דאס? העלף אונז. I don't know, איך וואלט געזאגט מסתם אין די היינטיגע צייטן די area פון א טויזענטער, און איך רעכן דא 200 אראפ 200 ארויף. א חודש, איך בין זעהר וואס איז fair, 1200 א חודש. I think איז fair, ניין? ניין, מער, מער, מער. Family of five? Family of five איז easily, און again, ס'איז דאך די זאכן ארום, ס'ווענדט זיך קויפן גראסערי, easily 4, 450, 500. נישט יעדע וואך אין די גראסערי יעדע זאך, ווייל ס'איז דא זאכן ארום. דו רעדסט אויפן וואך. יא. יא, 15 בשבט קאסט עס, so ס'איז 2000 דאלער א חודש. לאמיר זאגן, און again, פיין, ס'דא מענטשן מער, ווייניגער, די שטאט, יענע שטאט, דאס איז טייער, איך גיי נישט יעצט אריין. Just האבן א שטיקל ballpark. יעצט איינער זאגט דו ביסט משוגע, דו ווייסט איך spend איך spend 800, פיין. So מיר האבן גערעדט לאמיר 2000. דו האסט נאר food, וואס טוט זיך מיט אנדערע זאכן? Okay. כ'קען נישט יעצט דורכגיין די גאנצע, כ'האב פשוט געוואלט האבן א שטיקל וויאזוי מ'קען זיך אנכאפן. 100,000 families, יא, 2000 א חודש איז וויפיל? איז 24,000 אויפן יאר. פארגעס נישט, פסח סוכות קומט דאך צו מער, און פורים און אהער און אהין דארף מען דאך צולייגן אפאר טויזנט דאלער. So מ'קען דאך זאגן 27,000. Wow. יא. אדער קענסטו מאכן just א average אז דעמאלטס א annual פאר א פינף, א משפחה פון פינף קינדער איז 30 לאמיר זאגן פאר עסן. יא קען זיין פיין, so 100,000 מאל times 30,000. Candies פאר די שבת טאטע. Times 30,000 איז 3 ביליאן דאלער. וויאזוי געשענט דאס נאכאמאל? 100,000 families וואס spend 30,000 דאלער א יאר אויף עסן איז 3 ביליאן דאלער. So וואס זאגט דיך דאס? וויפיל? So איך בין נישט דורכגעגאנגען די פרענט זיך וויפיל billions דרייט זיך אין זיך, איך וועל געבן א אנדערע נומער. וויפיל מענטשן זענען דא אין די mountains זענען מיר? וויפיל families? רוב וויליאמסבורג פליעט ארויס, און האלב בארא פארק איז out, און נאכדעם איז דא מענטשן ארום. So פון וואס רעדט מען? סתם דא א גוטע 12 אדער מער. ניין, וויליאמסבורג אליינס איז דאך mostly wiped out. נישט מער יא, געדאכט. גאנץ ווילאמסבורג check ט ארויס. נישט גאנץ, רוב רובם. דו גייסט, גיי אריין אמאל א שבת, ווען דאס איז, יא. ס'איז נישט יעדער איינער דא, אבער וואס טייטש? חדרים are out, עס איז כמעט נישט דא קיין day camps, וואס, וואס, גייסט אריין בית מדרש, עס זעט אויס ווי, איך ווייס נישט, אפגעהיטן, אבער עס איז א שטורעם ווינט וואס איז נאכנישט recovered. ס'איז נישט exactly, אבער א, אבער א overwhelming majority גייט, און אין בארא פארק איז substantial, substantial numbers, טייטש די גאנצע, so, און נאכדעם האסטו דאך נאך פון אנדערע פלעצער. און וויפיל spend, וואס קאסט היינט א, וואס קאסט היינט א jungalow ווי מען רופט עס, וואס קאסט עס? איך גיי נישט צו די mountains. פיין, דו גייסט ווייל דו ביסט דא פון מאנסי, און נאכדעם, און נאכדעם דאס, און אסאך וואס קומען נישט אן די mountains זענען דא אין די זומער, האבן די זומער הייזער. So וואס, וועלכע חשבון ווילסטו מאכן, אז זיי באצאלן rent אין די שטאט? ניין, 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 דאס אליין, דאס אליינס קען זיין אן economy פון פיר 500 מיליאן דאלער, just like that. פרעגסט ווי סאך געלט ס'דרייט זיך. פרעגסט וויפיל דאס ס'דרייט זיך, you know. So דו וואלסט estimated אויב די עסן איז 3 ביליאן, לייג צו נאך אביסל איז 10 ביליאן דאלער? ניין, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וויפיל, איך ווייס נישט וויפיל פראצענט פון די budget די עסן איז, I don't know, איך האב נישט קיין אהנונג. So מ'קען נישט וויסן. וואס טוט זיך, וואס טוט זיך, וואס טוט זיך מיט שכר לימוד, ווענדט זיך וועלכע חדר, ווענדט זיך אין שטאט, צו ס'איז דא, צו ס'איז דארט. זיי האבן ארויסגעשטעלט א ציפער, די GoFundMe אדער איינע פון די charities, אז ס'איז אריינגעקומען פון פון יענע יענע קאמפאני וואס מאכט עס, 500 מיליאן דאלער צדקה. נאר פון charity צו פון די GoFundMe צו. נו יא אבער דאס איז א huge number, okay שוין. So. פון דא קען מען, פון דא קענסטו נישט זעהן אויב דאס לאמיר זאגן ס'איז 10% מען געבט מעשר, מאכן אזא מין חשבון. מען קען עס צוזאמרעכענען, מען קען אנהייבן צוזאמצורעכענען. I would say, I would say צווישן צווישן טויבער און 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 מאטעס גילבערט פון פון RSK whatever, איך שטעל מיר פאר ס'איז דא מער numbers וואס again אבער אסאך איז די גרעסערע קלענערע מען דארף. מ'קען אנקומען צו א ביילייפיגע number פון וויפיל ביליאן ס'איז, צו ס'איז 10, צו ס'איז 12, צו 15, ס'איז געלט, נו. און so דאס ties ער אין, so ס'נעמט לענגער, אויב די economy איז bad נעמט עס לענגער ס'זאל hit ן פאר אונזער intimate economy לאמיר זאגן, ס' affect, obviously affect עס, it all trickles down, but ס'דא א צד צו זאגן אז אפילו די economy אין די US איז נישט גוט, אבער אונזער economy somehow, אונזער groceries, אונזער שכר לימוד, די מלמדים, די whatever, אונז האבן זיך אונזער אייגענע זאך. יא און ניין, ס'מוז נישט זיין, ווייל אויב האסטו אסאך מענטשן אין אונזערע וועלט וואס פארקויפן זאכן אויף עמעזאן און כמעט אלע זיינע buyers זענען פון די נישט אידישע גאס און די עולם קויפט נישט, דער היימישער איד, זיין revenue איז געפאלן, זיין געלט פון די דרויסנדיגע גאס איז געפאלן. So we have a different economy, ס'נישט קיין אייגענע economy. אונז זענען א קליינע שיף אויף א גרויסע שיף. איך האב דאס ווייסט אונז זענען א קליינע שיפל אין די pool אויף א גרויסע שיף. Let's put it this way. אז די גרויסע שיף שאקלט זיך. די גרויסע שאקלט זיך, יא, עס קען זיין שאקלן זיך אנדערש. די קליינע מענטשלעך מוזן נישט necessarily אראפפאלן אויף די שיף, ווענדט זיך וויאזוי, עס קען טאקע זיין. מיר זענען א קליינע שיפל אין די pool פון א גרויסע שיף. סתם פאר conversation sake, דו ווילסט אביסל טראכטן. אה, וואס איז מיין conversation? א גוטן שכוח. אז אין אונזער community האמיר אונז די געלט וואס דרייט זיך ארום, האסט מיך פארמישט מיט דעם וואס איך האב געוואלט זאגן. איך האב עפעס אינטערעסאנטע anecdotes וואס דו האלטסט דער עולם וואלט געווען אינטערעסירט צו הערן? ציפערן? יא, דאס איז א באקאנטע buzzword. אונז האבן אונזער אייגענע economy. I think אונזער economy איז much more connected צו די אלגעמיינע economy ווי מ'כאפט. ס'שפירט זיך נאר אנדערש. אזוי ווי ווען זיי האבן גערעכנט די Federal Reserve האט געהעכערט די interest rate, האט עס impacted אונז אנדערש ווי אסאך אנדערע ווי I think ווי די rest פון אמעריקע אין א negative וועג. ווייל דו האסט געזאגט אונז זעמיר זייער אסאך exposed. יעצט, אויב לויט דעם מיינט עס ווען מען נידערט interest rates you know גייען אונז אנהייבן צו האבן א up cycle אויף פריער ווי די אנדערע, זייער מעגליך. פונקטליך ווען, צו ס'גייט אויב מ'האט גענידערט די rate און שוין, ניין, ס'נעמט דאך א לאנגע צייט until it kicks in. און פארגעס נישט, אויב זיי גייען אנהייבן צו נידערן rates אין די זעלבע צייט אבער הינקעט אונטער די economy און מ'גייט צוריק צו ווי מ'האט אנגעהויבן די שמועס אז ס'דא negative נייעס ארום ווייל דזשאבס ווערן פארלוירן, זענען מענטשן אנגעצויגן, מ' spend ט נישט אין ערגעץ, אבער אויב you know אויב rates קומען אראפ און aggressively then certainly I think אונזער economy is going to have a bigger א שנעלערע kick start ווי די rest פון די יא לכאורה. Sometimes it can work for us, sometimes against us. שוין געהערט עפעס וואס גייט געשען, די עולם וועט שוין קענען האבן טענות, okay. ניין, ס'האסט פריער טאקע געזאגט אז דו ווילסט נישט רעדן דערפון אבער איך בין נייגעריג סתם דיין professional opinion, וואס זענען אימער צוויי דריי options, וואס זענען די options וואס קענען יעצט געשען מיט די economy, איך וויל נישט וויסן וואס דו האלטסט וואס גייט actually געשען, but וויאזוי ווי קען עס אפילו גיין ווייטער? So basically וואס ער זאגט איז ער וויל אריינשפרינגען אין די אינדוסטרי ווי מ'גייט מאכן גרויס געלט, ער האט נישט גארנישט געהערט צו מ'גערעדט צו אים, א שעה צייט גערעדט צו די פיר ווענט. ניין איך פרעג נישט וועגן industries, איך פרעג וועגן די economy בכלל. אין אונזערע community די בעסטע part פון economy איז פאר די יונגווארג. א majority פון אונזערע population, די חסידישע גאס, 60% פון אונזער population זענען under the age of 18, און די אלגעמיינע אמעריקע איז just סאך קלענער. So די אינדוסטרי ווי ס'וואקסט די מערסטע און ווי מענטשן פאטשקענען די מערסטע געלט איז אויף קינדער. שיך, קליידער, health care, dental. שכר לימוד, tuition, camp, מתמידים. יא, car seats, קארעלעך, toys, whatever. קינדער. Literally דארטן איז, but דאס איז א גאנצע צייט, ס'איז נישט נאר יעצט איז עס אזוי. און שוין, איך האף דער עולם האט הנאה געהאט, מ'האט זיך עפעס אויסגעלערנט, וואס מיינסטו האט דער עולם ארויסגענומען פון דעם היינטיגן שמועס? I don't know, I just wanna say שכוח שמילי פארן אונז געבן די opportunity צו רעדן דא. איך וועל זאגן א זייער אינטערעסאנטע זאך, איך קען עס זאגן? איך ווייס נישט איך וועל עס זאגן, אפשר עס דארף, אלעס אפשר דארף מען delete ן. איך בין געווען דער וואס האט, דער I reached out to him אז איך וויל צוריק קומען אויפן פאדקעסט, געווענטליך גייט עס, וויאזוי גייט עס נאר, נעתר לבקשתינו האט זיך נאכגעגעבן אונזער געבעטן און איז אריינגעקומען אין שטאט, ניין ניין ניין, אונז האבן געוואלט אהערקומען. פארוואס? פארוואס טאקע? וואס האסטו געפילט אז דו גייסט דא? וואס איז די אויפטו געווען? וואס איז דיין. שוין געווען דא אמאל, זעהט אויס אז האסט עפעס גע gain ט פון יענץ. So ס'איז אזוי, ס'איז דא אסאך זאכן, קודם כל איך האב געוואוסט אז ווען איך רעד פון די געלט אין די היימישע economy איז ער א גוטע אדרעס דא, ווייל אינמיטן די יאר און אזוי ווי זאגן אונז מעסן נישט זיך אסאך דורכאויס די יאר, so כ'האב געוואוסט אז מ'קען עס discuss ן, הגם again I don't know how many people would. ס'איז נישט דא קיין fireworks, ס'איז נישט עפעס explosive, ס'איז אויב דו ווילסט פארשטיין אביסל, און מ'דארף צולייגן קאפ, און sometimes podcasts איז די עולם נישט אזוי געהעריג אריינגעטשעקט אין דעם, ווייסט מ'הערט אויס מיט די האלבע אויער, but כ'האב געהאלטן אז ס'זאל זיין א גוטע דאס, so. פאר אונז איז עס אויך א כבוד דיך צו האבן דא, איך וואלט נישט יעדעם איינעם צוריק גענומען א צווייטע מאל, but דו האסט וואס צו פארקויפן פון אפאר angles. און קען זיין מ'וועט זיך צוריק ברענגען א דריטע מאל, מ'וועט רעדן מער politics, אונז האבן נאכנישט גערעדט געהעריג קיין politics. די challenge פון politics ווערט sometimes אז ס'איז אויב, politics קען זיין אז מ'רעקארד איין טאג ס'גייט ארויס די נעקסטע טאג. דו האסט דאך אבער ליב צו stack ן נישט נאר satoshis נאר אויך episodes. Episodes, צו האבן עפעס צו קענען זיין consistent. I appreciate it, it's very very responsible, ס'איז זייער א productive וועג דאס צו טון. אבער politics אבער אויב דו האסט politics ברענגסט איינעם אריין מיטוואך it needs to be out within a day or two. ווערט גע'עדיט ביז אפאר שעה און ארויס, אז נישט ווייל sometimes you lose the moment. יא, I agree. אפילו 2 טעג קען זיין לאנג, פארשטייסט? איך דערמאן מיך איך האב געהאט דא איינעם, ער איז געווען א lawyer, און מ'האט געהאט גערעדט, טראמפ איז דעמאלטס געווען, ער האט געהאט זיין trial אין ניו יארק מיט עלווין, נישט עלווין ברעג, יא עלווין ברעג, מיט זיי 34 ווי מ'האט אים דארטן, יעצט איז שוין אלעס dismissed, but back then האט מען נישט געוואוסט, און ס'איז געווען אזא צייט וואס מ'האט געווארטן אויף די דאס, און למעשה עפעס איז געשען, וואס אלעס האט זיך געטוישט, איך דער אפשר ביידן האט ארויסגעדראפט, קיצור, ביי די time ס'איז ארויסגעקומען די episode איז שוין נישט געווען relevant זיין ענטפער וואס ער זאגט צו מ'גייט יא convict ן טראמפ צו ער גייט גיין אין רייקערס איילענד. יא, קיצור דאס זאג איך. די פאדקעסט, די platform איז נישט אויפגעסעט current events, political, current events political איז עפעס וואס ס'דארף זיין constantly, it's like יעדע צוויי דריי מאל א וואך אדער דאס, פארשטייסט? But anyway, איך וויל, איך האב געזאגט שכוח פארן מיך האבן און די co-host, און שכוח פאר די צוהערער, פאר די חשוב'ע צוהערער און די געווענטליכע צוהערער, פאר יעדעם איינעם פארן זיין אריינגעטונט, especially די לעצטע מענטש וואס איז געבליבן די לעצטע, לעש אויס די lights אויפן וועג ארויס. און like, פארגעס נישט צו like ן, comment ן, און subscribe ן, ס'העלפט פאר די algorithm, און we will see you אם ירצה השם ביי די נעקסטע episode.